kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhasate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung tamban na dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung tamban na dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung tamban na dingin. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhasate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung tamban na dingin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, dam che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna um lou. Setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Lhanga danglung ahel tange, khennan golte mol alet tai. Ichan cheh a lunglhai selin, Pakai in hi hen ti neite. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, i kimu kit phat teng ule, o gol deite, kim taponte. Lungkhat cheh in i leng i khen nau phat a ding tai. Na khankhou le na thilbol. Damsel chan o. chun. Lunghel in lhang tin ka gal dol le, lum mei a kai in lungdon na gam ahin. O toni ka lum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng. Ka ngah lel gol deite mel mu ka. Ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tol lai ka gal dot le. Ra tha le pa sa kung pi a tong. O toni ka lum jou poi leiset a. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, chan ka tauve, ka tauve. Chu akimuto ding chan ka tauve, ka tauve. Pathen in chomcha ikholjin nauva ahinkho aman chu jan hin ihesoh kei tauvin, Pathen koma choldo dingin aum tan. Ajeh chu tulai hi Good Friday, Good Day, Easter Sunday, vannoi in igelkhoh pen tah u Pathen tina ikiman nau nikho laitah jong ahin, ahoi tute jongle tuna hi khosung le houbung chule insung mite ho lamkaina ahi. Hiche ama lungdamsa hi vuidohna kin ding le a-umkhom dinga ingailutnau thilpeh jat chom chom le i custom dungjuiuva pi le pu, tu le cha hina a phatah cha a mangkhom thei ding le kisunkhom to thei ding le kitakhom thei ding, kitilkhou to thei dinga hitobang phat pha hi Pathen in eimusah jeh uvin, insung mite ho jouse khel le khosung thakhel in u le nao ahung kalson jouse nabonchauvin keiho in salam ngailutna kahin peuve. Chule tuhin program hi janlhah a, innei, insung mite lang le songpi grouping church a lamkai ho khat le ni ho, ahilouva ahile tu le cha ho, chule insunga iboncha keiuva thakhel a ingailut u, Pu Kamthang ama jaona le pastor ho, Thangboi aumna pastor ho, upa ho toh program isemkhom uvin. Hichea chun tuni hin Pathen jal a ipu le ipu khanga, ipu le ipateu khanga Pathen in gamleng tah an neh tui don in kiholna dingu, chihna le themna iholna dingu, vankho ikalna dingu lhagao thu a imalsomnau gam lentah ana peh chu tuni hin hiva hin ka u Thinkholet le ka u Veihing mopohna khel langa amopoh ding aum laitah in, hitobang iginchat phah lou Pathen program ahung lhungin, hichea hin mungsel a Pathen in ikoinau haosa len te khat jong ina hinau dungjuiyin, committee ho chun pung 9 a pat sa in bon 12 chan hi haosa lang hijongle, politics leader lam hijongle, sakho lam hijongle, social organization chom chom nute, ahiloule achom chom hijongle ahoulim nom chanin, hiche conduct ho jouse a ama conduct koma hi nahin hetsah uva, ama in aphat dungjui cha hi ichapau, isopipau chunga lhamonna thu ho, tilkhouna thu ho isei diu ahi, ti jong chu houbung program ho in announcement khat bol dinga kadei diuva chu kahin bol hin tin. Chule kala khochunga nungah gollhang jut kalam ho, ahilou khanglai ho in ilamkai ho, mipi hung ho hi atoutou na dinga phatah cha in hin tousah uvin ti hi amasapen a kahin phondoh u hin. Chule 12 hung kipat pat na hile houbung program chu pat diu ahitai. Pung 10 a pat sa a 12 chan chu conduct in jouse in ahin lamkai ding. 12 a pat sa houbung tina chu Pastor Pu Evangelist David in ahin lamkai kit ding ahi. Chule tun ijakai jouse chu tin, amasa announcement kahin bol hichan chu hin tin, tuin jouse a kona ijakai conduct na hin in kaute. Kani le kani hijeng jongle, tuni nikho a Hiche mun hiche phat na, i sopi pau Lunminthang Haokip lem dinga, angailu ho jouse, ahung ho jouse, amasapen in, i pau Elohim Yah min in shalom kahin peuve, nabon uvin. Tuni i program diu hi kahin simdoh masangin, phat hi, phat ni a hung kihom ding ahi. Tua program kahin simdoh ding pa hi, nilhah lam phat, a main program pa hung hi ding ahin. Chuna ban le hin jingkah lam program pen hi akisei gun aum pon. Hijeh chun, jingkah lam phat na hi enjoy i pau ding ihin sei ti ma bang uvin. Thusei ding nom chan jouse phat kipe ding ahin. Hijeng jongle 12 chan jouse hung hi ding ahi jeh chun, ahung sei nom ho in, alemna hitah tah, angailutna hitah tah, ahung sei nom ho jouse in, hiche langa hi namin nahin peh u diuvin, i kitem kit uvin. Hiche na chungchon a hin, tun a program chu hin sim, i bon uva i ngaisuh kei diuvin ka tahsan in, hijeng jongle hin sim kha in kati, ana ngaisuh kei uvin lang. Family of Yahweh, Emmanuel Maicham Songpi, late Pa Lunminthang Haokip, son of Pu Thinkholet Haokip, Chief of Songpi Village, vui lemna, amun Songpi, aphat pung 12. Minister Evangelist David, program 17 April 2022 Sunday. Phat vop ding, Golhang Joshua, keima kahitan, chuna ban le Upa Kamnang, phat patna tao, Upa Songkholam, chuna ban le Pu te phat, Village Authority te phat, insung mite phat, houbung phat, lhahdohna le vuilimna Minister. Late Pa Lunminthang Haokip hinkho thusim lahchom. Late Pa Mr. Lunminthang Haokip, age 33, son of Sri Thinkholet Haokip and Srimati Dejading Haokip, Chief of Songpi ahi. Amin put late Mr. Mangkholun, son of late Semthong hi kum 14 April 1989 in Songpi Vangkho a ana peng in, chapa tahpen ahina toh kilhon in, seingai chonchan pha le khankho jui them tah ahi. Reverend Thangkholal apaneo in a education akhohsah jeh in Rajasthan Kota muna kum 1998 chun lekha sim din ana puisuh in Emmanuel Mission School, Rajasthan a class 10 Hindi medium in ana chai in, kum 2006 in ahung hung le in ahi. Insung mite le khosung miten kineppi tah a hung vaihom ding akinga lel jeh in September 2021 in apenna apa phatsahna dungjuiyin haosa thina transfer ana kibol in, phat naicha sungin ama vaihopna kigon neipi dinga akigon jing laijin, ginchat umlou tah in lungphu heart attack jeh in date 16 April 2022, Saturday, jingkah pung 10 le akim in eina mollim san tauve. Mr. Late Lunminthang Haokip in Nulun Hatneichung Touthang toh 2012 kumin ana kicheng lhon in, Pathen goupeh chapa Master Letminlen le chanu Chinngaiding anei lhon in ahi. Chule sopi Pinpi numei nga le pasal khat ahiuvin, amaho chu Nemjaneng, anina Nemjahoi, athumna Veikhochen, alina Hinneilam, angana Late Thangminlen, agupna Nengneichong. Ama hi mi mailhei, lungnem le achunga mi jana le thuhil ngai jing mi ahi jeh in, ahomtho lou aumpon, tithei mi khat ahi. Gam le go haosatna vengbit thei dinga kineppi umtah, son le tahsan chang mi ahi. Ahina hi lunga mang talou ding, atonsot a kigeldoh jing ding ahitai. Manipur Police Department a 27 November 2010 in driver in recruitment ana mun. Athi ni chan geijin atong jong jingin ahi. Lhahlel umtah le homtho aching jing pumin, alainat, ijat ibeija songpi, sopi sanggam ho toh tunia leiset chang ta dinga ilhah u ahitan, insung mite Pathen in lhamonna pe tahen. Hiche chu i program u chu ana hi in, i enjoy sei ma bang u chun, jingkah lam program hi tua hung kipan ding ahitan, pung 10 ana kiti ahin, hijeng jongle akilhahsam tah jeng pung 10:30 donvel a hi i kipan tauvin. Hijeh chun tuhin jingkah lama enjoy min hung pe ho hi amasapen in hin kou inge katin, abanban in aumin. Amasapen in Gigin le aloi hon phat chu ihung neipeh u le kipa um inte. Sei ding dan jong ahahsa in, loipau chung hi kaga gel a hile kidang kasa in, ahoulim ding dan jong kahepon, na kasa behseh in. Ajeh chu amasapen in kaloipau ti ding hitan tin, agol ngei cheng, tuin um kim jou hih jongle um khamkham in, hiche lai muna hi nidang a kipah tah ahilou ahile, ilungdon, ilungkham ni jongle, lunglen tah a aman jong ina tilkhou jing u, igenthei hahsat nia jong, aloite a dinga jong thi ngam a ana pang jing ana hi in. Hijongle kipah tah in kisutu jeh chu, tuni nikho hin kavet na hi. Isuna toh, chuteng jongle, aloi apai toh, tunia kipat na hi ama toh hin kakilhah nau jong ahung hitah jeh in kagel a hile na kasa in. Kapu jou poi, hijeh chun aloi agol ngei cheng in, nei khamkham, thei khamkham a tampi bol jou hih jongleu, bel khat kahin lauvin, hiche pen chu insung miten ama memorial a dinga ihung lahpeh diu, hiche chu hin tin chu, papa uvin, in choipeh uvin tin, adang ho hi mun chom chom a um ahi jeh chun tuni lha, jan lha chun kakihou khom uvin, aum khamkham in, ipi ham khat beh ibolpeh uva pha hilou ham ti chu kana gel uvin, kana gel khom uvin, hiche hi kahung kiphatsah u ahin, hijongle aumlou ho jouse jong, amaho jouse thalheng a chu laiya um chengse in kan bol u ahin, hijeh chun tuhin papa uvin simdoh intin, chujou tengle loipa jong achaina ahitah jeh chun, lim jong kakikappi nom lhonin, hijeh chun tuhin chu hin simdoh intin, asimdoh jou tengle ala thei khat, anu ham, ahilouleh apa ham khat penpen in hung lahpeh intin, hichun nei tante. Sing kha jing e. In loving memory of L. Lunminthang, Chief of Songpi, by Alom Golngaicheng ahi ve. On 17/4/2022. Tin, lim khatvei hung kikappi lhonin katin aloi, tina jalin. Thu tamtah sei ding chu um dih poi, hijongle tuni vangsetna chunga kihon jong Songpi Area Youth Association tia ana kiminvo a organization, hiche lai Inpite in mun mama ana kiputdoh ahina toh kilhon ahin. Adeh in tunia kilhahdoh ding u Pa Lunminthang, ama jong hi Songpi area dinga haosa hi jing jongle tohkhom, kiloikhomna lampanga hin pontho tah a panna jing le association ngailu mi ahi ti chu tunin mipi anga kaga phondoh nomin, keiho Songpi Area Youth Association in jong tuni ama chungchang ahin kalunghemnau le kangailutna vetsahna in pon khat kahin pon nom uvin, chuchu loi keiho jouse, aum ho jouse hung potdoh uvin lang lang ahin. Hiche kin chu ga neu tin chuchu keihon kangailutna le kajanau kabol thei sun u kahin bolnau phat hung hi ding ahi tai. Tuni houlim thanop jong umlou, hijongle alou theilouva thina Pathen phat tep khat ahung lhun tah jeh chun alou theilouva ngailutna jal a dindoh a, chang khat chang ni chu seite ngai ding khat na um tah jeh chun, tuni in achesa kum khat kum ni masanga, tunia eidalhau Lunminthang ama jaona hi lom khat ana kisem in, hiche lompa hi mo a ana kisem hilou, long term plan a dinga ama ahin, chujongle a u Vaojang Haosapu hin, ka pu Tilthang ahin, loi le pai khat le ni society ngaikhohna jal a kana semdoh khat u aum jeh chun tuni in ama ngailutna jal a, thilpeh khat, thilbol ding khat jong kanei uvin. Hijeh chun hiche lompa hi, nikum in chun government a jong register ana kibol in, tua hi ache jing laitah ahi jeh chun aman eidalhah u hi lom in jong phamo kasa uvin, hijongle alou theilou thil khat ahitah jeh chun, akisei thei pon, akidipdam khel in, akilainatpi khel in imacha bol thei kinei pon. Hijeh chun tunin alom cheng in kangailut vetsahna uvin pon khat jong kahin khu nom uvin, hijeh chun loi le paite ho, la ngailut ding doh soh kei uvin lang, iloipau tunia eidalha pau Lunminthang pon khuna khat nei utin, maban ama loma jaona pa hi maban tengle, insung mite ho toh kijatona a, ache ding dol pa chu kihettona kinei nan tin, tunin lom in kangailut vetsahna uvin pon khat kahin khu nom uve. Hichan chu alom chan khompi hon tunia dinga kabol thei chan u hichan chu hin tin, jinglam thailam tengle themkhat, phat le nikho hung che intin, chutengle kanu ahin, Hohoi ahin, hitabang lom, long term plan a dinga kisem, ahi tia mang lou dinga Pathen in pha asah a, ahi ahile phat tah keicha chepi a, khonung ichate khankho ding chan gei gelna jal a, lunggel thutah kinei a kisemdoh lom khat ahi jeh chun tunin hichepa hi jinglam thailam ni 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 thum jou tengle, insung mite ho toh kijatto jep ma, kathilbol dan pau, ache di dan pa hi, aban hin jui di dan pa hi ikijatto jep mo ngai e ti jong chu achaina kahin seinom hinte. Jou khat le gollhang tahtah ho hisah uvin atiuvin. Tuni kaloipa uvin eidalhau hi, adalhang khat kisah lha kabang jing uvin. Laiya naote cheng ho chang ahiuvin. Alainatpi lheh jing uvin. Hijongle bolthei imacha kinei poi. Tuni nikho hin ama hi um hile, ana hing nalai le tuni nikho hi, laiya naote cheng ho hi houlimpi ding ti hin, hinla alam lhung jou tapoi. Hahsa kasa lheh in. Ipi hile, sei ding jong kalungthim a hin aum thei tahih in. Loipan jania phulou helou a eidalhau hi kagel a le hahsa kasa behseh in. Jani jong chun kakitam in eivang a kana dih poi, kong vava in kavet le akithou chom poi ahile, kei jong pasal kakisah sah vangin eithei hin polanga kachedoh kit in. Hung kisei sei le hung kikap lha jing ding hin. Ipi hile gollhang ho nahiuvin, imacha bolthei kanei pouve. Loipa tuni in, nachunga hiche pon kahin khu uvin, nang jong chunga konin kipah tah in neihin sanpi uvin tia kahung tao e. Tun gollhang ho pon hung khu uvo. Ka kipah e, chan chu hitante. Organization a hita ta, personal a hita ta. Aseinom chan tua hi phat kipe ahin. Hijeh chun aseinom ho jouse chulanga hi namin u nahung pe thei diu ahi e. Tun Vaojang Village Authority ho chu hon phat hung kilah ding uvin nakou tau hite. Ginchat phat lou, ngaito phat lou, mipi tampi in jong chan hin ukho a i thujah u le i thilto ho hi gel leu hen, tuni nikho chan geiya jong tahsanna, ahilou ahile ngaitona jong amun le mol phat, amun le mol tah, i tou tah jing vang uva jong tahsanna i nei diu ka gingcha poi, ken jong ka gingcha poi. Tuni nikho hin vangset um kasa mama jengin, sopi Lunminthang ka ngailu mama jengin. Jan hi athu kajah a chun, kei jong kaumna mun, katouna mun a chun chomkhat hi chu am thei lou deu tabang in ka um in, ka lou deu jengin, thu hahsa chu kasa mama jengin. Ahile, ahivangin la, mihem hinkho, hiche pettah chun ka ngaito a chun, mihem hinkho hi Bible in tui kapahcha toh eitekah hi ho. Aphat pen geldoh in, chule, kei ti talou jengin jong jan hi nikho a, i sopi pau, i chapau, i naopau Lunminthang in hichan gei ahin to hi, na lunggel u le na ngaito jouse uva hin kidang nasah soh kei diu ka gingcha in tuni nikho ahin. Ka gel in ahile, sei ding jong ka he tam pon, hina jongle kamchang khat le ni beh kisei da henlang hile khonung le i kisihna jong um intin, chujongle adeh in hiche ka nao Lunminthang hi kei a dinga hin hahsa kasa mama jengin, ka lungdon ka lungkhamna, ahilou ahile boina ka nei ahi jongle, ka lunggel ka seina, ama in jong alungdon alungkhamna aseina khat in ka um in, tuni hin ka ngaito ahile, jan hi chun ka kingaito in, imacha jong hi thanopna jong ka nei poi, imacha lunglutna jong ka nei poi. Keima tahsa hinkho a ka gel in, ka nu thi ni, ka pa thi ni sangin jong ka pona jo in, ajeh chu tulai a hin ama jong vaihom hung kipan pan pan, ahilou ahile khosung khang sunga dinga manthei hung hi pan pan dinmun ahi in. Hiche na hin, u le nao, sa le lhanga ahil thei, alamkai thei tampi um jongle, amna chung chon a hin ama in jong asopi mong mong a eigel a, a u mong mong dan a eigel ahi jeh chun, keini hi ka kikop tham dan ho jong langkhat a sei dingin, apeng khom ngel dan a kikop ma hin kumang khom kai lhonin ka gel a le ka pona mama jengin. Hijeh chun tuni hin kei sei thei seimo umlou, ahilou va hile kilainatna le itohnatna, kingailutna kamchang khat le ni cha hijongle kisei le ti chu, kahin deisah jeh a ka phat kahin phum hi intin, kipa um tah phat, Honda gate eihin pehna chunga jong achunga kipa thu kahin phongin, chule tuni nikho a sopi u le nao, i sopi pa lungdamsa hahdohna ding le guilemna ding kinna hung kilam le ahilou ahile hung kalson ho jouse, ken jong ka ngailut nau le, chule ka janau in salam kahin bol in ahi. Kipa um kasa in, tuni hin adeh in hiche Songpi area dinga chapang pen hin tin hijongle, eiho jouse a dinga i kingat nau le i kingai nau, i haosapu hung hita in, angailu lou koima cha aumpon, ahomkho lou koima aumpouvin. Tuni nikho hin i kondoh nau, ahilou ahile pu le ben i hin nau, pu le ben i kiminsah thei nau, hiche Songpi Inpipu tuni in eidalha tauvin, lainat a um mama jenge, hijongle, kilaina henlang, kihomtho henlang, kilungset henlang, kikhuto jongle, eiho toh tou koma, ding koma, khusa khom thei hitapouvin. Chujeh chun, tunia hin, kakingaito in, chule kaga seidoh nom khat chu, leiset a hin, mihem in, thil tampi, inchen khosah akisem in, akingaito in, chujongle thil le lo jong tampi akinei in, gam leiset jong akinei in, Pathen in gam le go ngah dinga, haosa akoi a, ana ding adon dinga, chenkhompi dinga eikoi u ahi. Tuni nikho in, igam ngahtu, ahiloule Pathen in anganse, isopiu, Lunminthang hin, eidalhah u ahitan. Hijeng jongle tunin kaga gel a kaga ngaito le tilkhouna, chang khat chang ni jongle kaga seinom chu, insung mite a dinga hin, gel uhen lang, hijongle thomhao mama jeng intin. Ahilou le jinga kaiya iti kikhosa, iti hinkho kiman ding ham tia, lungneo tah a hinkho kiman aman nau le akigelset nau tampi um ding kagingchan. Hijongle Pathen in tuni nikho a hi mihem neipa hi Pathen ahi. Aneipa in akilah ahi, ti hi tuni nikho a ilungmon uva, ilhamon uva. Chujongle Pathen in mihem khat ahilou le thil khat chu alahdoh a, ahi teng le a-ong lai hu thei ding le, ama khel a ding thei ding le, lungmonpi thei ding khat chu akoi tei ding ahi ti hi tuni nikho a insung mite le, khosung mite le, lhangsung mite ho jouse in ikinepna ding u le ihet ding uva kaga seidoh nom ahin. Hijeh chun insung mite, kanute ho hihen lang, chule naote ho hijongle, thalheng vai louhel a insunga vai nahom uva, insunga nakhosah uva, nakhosah nakholhang u, ahilou le nasopi na-u nanao in hahsatna chan le panna thei chan a pan kila a, nanung u kithup ding ahi ti hi tuni nikho in, imacha bol thei toh thei kinei hihen lang jongle, sopi u le nao hina dol a, ken jong tuni nikho a hi kangailut vetsahna jal le kangailutna jal a kahin lhamon nahiuve ti hi tuni in kahin seidoh nom in, hiche jouse chungchon a chun, Songpi a kipatna kho le veng ana kisem a, gam le ho ana kinei a, tuni nikho a hi mi chijat masanga Vaojang Village Authority tia minsah thei a um ho hi kaga ngaito na le loupi kasa in, hiche jouse adoh theina le aphondoh theina chu tuni nikho in isopi uvin eidalha tau khat khat hijongle, anu apa aum nalai jin, insung mite ho jouse jong um nalai uvin, adang chengse jong nangho jal a tuni nikho a kei jong hiche lai mun a haosa khat hina dol a um dinga, ngailutna thu le lhamonna thu sei thei kahi jal in, tuni in eidalha ta jongle ama chunga kipa thu isei uvin, chujongle adalha anu apa insung mite chunga akipana adei e ti hi kahin seidoh nom hihen lang, tuni in Vaojang Village Authority in kangailutnau le kakhotonau, kahomthonau vetsahna jal in, haosa pon khat simpeh kanom uvin, hiche hi hin simpeh uvin katiuvin, Authority aum sunsun kilang mun a hung uvin lang, pon silpehna kanei u hitiuvin, hiche chu tuni nikho a dinga ihaosa pu, ingailutna vetsahna le kipana hung hita inte, hichan chu chomcha kahung houlim in lang sei ti lama le kingai ti mute, kakipah e. amin, thina chung ahijongle, lunghenna chung hijongle, tabanga kilhamontu ding le lungmontu dinga hatpha eipe Pa Pathen chu amasapen in thangvahna kahin pe ahi. Hichun tuchung thilsoh lunghenna, loipa uvin kidalhahna chung hin Transport Society, SAFS Songpi Transport Society ho jong hin ama hi lhun le kon ahiloule lungdon khoisahna hihen lang, ipi boina ipi hijongle, kipana hijongle, kithujah to jing le kipunkhom dinga ima jouse hi seikhom a kakhom jing kahiuvin, kahi lai uva aman jong hitia hi gel phah lou le ginchat phah lou, ngaito phah lou a eidalhahna chung hin keiho transport in jong ama chunga hin imacha bolpeh thei kanei pouvin, ngai la kangailu uvin, khoh la kakhohsah uvin, chule ama ding hin keihon la imacha bol thei kanei talou jeh chun tu hin kagel sun, kabol thei sun u ti ding ham, transport in keihon ama chunga hin konkhuna hin nei uvin katin, khuche jou teng le ama memory ti ding ham, ama hetjingna a dingin, insunga ama mu a dingin kabol thei sun gel khat jong kahin la, kahin cho jong chu, insunga ala thei teng khat in, in la ding hin tin, transport trader pa hung lang keini transport ho jouse kitin le phat akinah in, keini hin bol ding hon katin, ama hung tin, kon chu hin khu hon katin, kakhu jou hon le bel hi ala thei khat hung la te chu keiho phat thei ni kan. Tun CMTW Police Department hon aphat a kilah diuvin ina kouvin, chuna ban le hin, hiche chai chai le hin Solbuk school ho chu akiging dingin, phat la dingin, ana kiging leu jing kipa um inte. Leiset mihem ihi jeh uvin, kikhen lou thei ihi pouvin. Tuni nikho chulai kanite insunga kaloipa uvin, katohkhompi pa uvin eidalhah u hi kagel uva le, kathomhao lheh jing uvin. Tuni nikho hin loi le golte hon jong bolthei ima jong akinei poi, ipi jongle tuni nikho hi avuina kin a hin program neocha hijongle gamang u hite tia chu keiho atohkhompi ho, CMTW Central Motor Transport Workshop ti Demphai a office kanei uvin. Hiche lai a hi tongkhom kahiuvin, 2010 a chun kana tong pan uvin, tuchan hi Pathen in tuni chan gei kum 10 chan gei phat eipui lhung uvin, hiti chun kana tongkhom jing uvin, kingailu tah a hinkho kana man uva, loi le gol hina a. Kei toh jong hin kamin hon kibong dih chalin ahin, i toh i u bou a kikhi in, hichan gei a chu loi le gol a, loi phatah, gol phatah a na kinei a hita chu. Kana tohkhom u ahin, ahinla tuni nikho hin leiset mihem ahi jeh uvin, nikho khat le ibon uva, ithi soh kei diu ahin. Hijongle tuni nikho hin loipa uvin eidalha masa tauvin. Keihon jong kapun alheh jing uvin. Alona ji jong akihe poi. Tuni hin kaloi ho jong chu hung kikhi nai uvin lang, ajou le, tuni hin keiho in jong kabol thei sun u chu kan bol diu ahin, pon kan khu ding u ahin, pon kan khu diu pa hi, ama alhana, anung ana jui pai pai ding kaloipa uvin ngailu tah a kan bol u ahi jeh chun, pon hi an khu diu pa hi kaloi, ana jui pai pai dingin kadeisah nau kan phong uvin, bel khat jong kan ama memorial a dingin kan gong uvin. Loipan hin simdoh le pan. In loving memory of our late Lunminthang Haokip, by CMTW Eimik, staff, Manipur Police Department. Hichan chu keiho. Langa asang thei ding khat, bel khat jong hi ama geldohna dingin nei koipeh jing diu ti hi kahin tem nom ahi. Lim hung kikap uvin, loi ho jouse jong chu hung uvin lang tunia hi loipau achai nikho ama dinga ahitah jeh in ama memorial. Ready? Kipah uve, chuchan chu tante kihou phat. Tun, Solbuk School ho chu aphat akilah diuvin ana kouvin, chuna, hiche Solbuk ho hung kichai chai le hin, VIK te chu phat la dingin, kidingsa na nom leu chun kipah um inte. Tunin chulai mun a hin, eiho tohgon hilou helin, chunga kona vaihompa tohgon na noiyin, lai hin mi jat hin khom ngam in, lai a, haosapu, Pa Lunminthang Haokip, lungdamsa, hung o, jouse, Solbuk School a kon jong ka ngailut nau, lei nei te hi mi jouse chibai kan bol masa uve. Solbuk School tunai lai bol a mun kan lo ham iti ahile, Pa Lunminthang Haokip hi achapa Letminlei, Solbuk School a hi class 3 sim ahin, hia chu ama hi keiho dinga kapau, chulai insung keu hilouva, Solbuk School dinga kapau te lah uva khat ahin. Hiche a chu ka ngailut u vetsahna hiche thi u ma hi hung a, chule ka bol ngai u keiho chena lhaumpi khat chu kan bol nom u ahin. Pa Lunminthang jeng se acha hi, akai poi, chubana, ama apenpi a u, Nu Nemchaning chate ni hi akai hin. Lai insunga hin, keiho ka parent te u insunga hin. Mitsin khojin ahung lhungin, keiho dinga jong Solbuk a dinga tuni hi vangset ni, pate khat nei dalhah niu ahin, ka lunghempi uvin, ka thohpi uve ti hi amasa kan phondoh ahi. Ka school hin, pate, ahilou nute ni namu limsan uva ahile, adeh a, insunga, apa pen in, thina ahin to ahile hin, school a kon hin, ngailut, thilpeh ahilou le, ka galna hi ti ding. Hi ka bol jiuvin, minu ahi ahile, apasal um talou, meithai ham hi ama kingamna insung ahile, minu jong chu ka bol jiuvin ahi. Chuban chun tuna hi, Pa Lunminthang hi, ka chenau toh kilhon a hi, insunga dia kingamna mipa ahin, hichun school in, Letminlei a class te ho, in athohpi nau toh lhon a oja ho jouse, staff te hon, ka thohpi nau vetsahna hi, le ka ngailut vetsahna u hiche, thil neocha kan bol diu ahin, tuni hin thu tamtah in neite, lhamonna dingin kisei jongle, amaho lhamonna kham hi kiseidoh ding jong ka gingcha pouvin. Hisang chun ngailut vetsahna hi ka bol diu hi. Hijeng in tin, chuding chun tuni hi sa, soti hijeng jongle Easter Sunday hijeh hin staff jong hi lhingkei hung, kihung thei le kati u ahi nala ka hung jou poi. Ahung sunsun hi ka bonchauva ka hung dindoh uva. Alung muna hi last respect, alung chunga ka janau achaina hi ka hung bol uva, ta chu ka kin u chung kichai ding ahi. Jing chun chulanga kon hin, langkai hin, I would like to request our teachers to come this way and we'll go up this way. Langa che hung in lang langa potdoh ti. Nampun khat a hi ka lung kan pu diu jongle, ama mina, ama het jing dinga, hiche belsa khat hi kan pe diu hin staff jouse. Ahung ho, teaching, non-teaching, nabon uvin lai hin. Ahung sunsun hung lang. Amasapen in, Pon hi kan khu diu ahin, chule bel hi anu, amin hin sanpeh uvin lang. Kati bang chun tua hin bel hi ngailut vetsahna le ama mel a het jing dingin school min a nan chin diuvin ti kan hin sanpeh le chun phante. Tabang chun, aban ban a tai kahung uva, alou mun a hi kan kong kom a tai kahung pass uva tai kache uva, chu kakihol kim hung kichai ding tai. Ichan chu kihou pha tante. Mihem in program a kigong juiyin, ahinla Pathen a gong a pan lou le chun, mihem thilgon pa hi, Inneite hi alhangpi in mi tamtah het dan in Songpite ti ahi. Songpite ti teng le hin a common tah Songpi ahin ahinla, a Songpite tia gam tamtah huop jong ana um thou in. Chukah lah chun insung kiloikhomna khat, setni phatni ham, itiham khat a kihetona ding ti chun insung kiloikhomna khat, VIK ti kana phutdoh uvin, achesa in, adih in, hilang gamkai ti tiuvin, pu le pa ten ihet pen u, Haokip Reserve ana kiti hi. Hiche toh kisai a, gam pul teitei ahina dol a, mi tamtah in ihet ding katahsan in, hiche lah a chun tuni phu in, adih in kapu Semthong a kona hi hung che to peh in tuni phu in, hilai mun a, kei a ding ka u ahitan, U Thinkholet haosatna in Songpi kho ana um to peh in. Tuni phu in, langkhat a igel a ahile, seima bang chun mihem program ahi tapoi, Pathen program ahi. Adih in eiho Christian te a dinga jong tuni ni loupi tah khat, Easter Sunday, adih in kihon crusade revival program a kanei u ana lai in. Hiti chun, nikho khat toh kitoh a hitobang program Pathen ahin gon hi, Pathen deilam jong hintin, Pathen in insunga ipi ham eiseipeh nom khat u um jong hintin. Jongle tunin insung mi dondol a tunin, keiho insung genthei hahsatna, hitobang tohsetna chungchanga, nei omna chunga hin, amasa nachung cheh uva kipa thu ahilou lemna thu kahin sei masa nahi. Ucha kapu teu hi gampu in ana kikhen uvin, mi tamtah het ding chun hilang gamkai a hin, Sumsinphum te, Hingkangphai te, Hingkot te, Hiran te ti chun gam beh, gam beh in ana cheng uvin, Geljang te ti chun ana um in, hitobang a kakingahna khat u ahin, Songpi te hi. Adeh deh in tuhin kanaopa u Khangche Dol a hi inpi pupa khat hung hi ding dol pa hi tuni kho in Pathen in aleiset hinkho eidahpeh toh kilhon chun, insung mi hin adol a jong ichan ham khat a hin lungthom a lentah kanei uvin. Ahinla tulai khang hi organization hoitah tah, voluntary organization tamtah nei jeh chun, chu jouse kinepina in lungthom a min kom pouvin, lungmonna, lhamonna Pathen in eipeh diu katahsan in, kiloikhomna hin adeh in gamchom phai langa mun chom chom a um jong akium in, loi khat a hoilai mun mun a hung um khat jong kipon jongle, hitobang haosa khat athi nikho teng le hin, haosa chanpi sen, khosa sem ding, khosa nei ding ti jong hi tohgon khat aum in, ahinla khankho a kiche ana lai jeh chun tuni kho in, a in nei pen pa Pu Thenkholet, ama hi adam nalai in, tua hi ama chate, achapa tah pen ahin. Hichun khankho in adol a, hiche khosa pa hi ana se pon tin, hijeng jongle tunin insung mi a haosa len khat hin adol a, ijou a lamkai hon ana sei ma bang le alekha ana kum ma bang chun, ama hi tunaicha chief seat haosa hina hi apa kona transfer kibol jou pan chet ahin. Hiche chu insung min jong maban a program kigon diam ti lunggel laitah hitobang tohgon hung um ahin. Hijongle apa anu adam nalai in, sopi hinkho loupu, kho le veng te ho, okay, a i umdan chunga hin tunin VIK Vajang insung kiloikhom in, pon khat ama geldohnan hin sei katin, chule khonung teng le tohgon dang dang vang chu ol a insung dol a kibol ding ahitai. Hiche chu VIK lamkai advisor executive hom sansun na um le hung uvin lang, laimana Joint Secretary pa, Thinkot pa, chule dang phai langa ho jongle Secretary pa ho loi, nang u le hung uvin lang, VIK min pon na sei tiuvin, hijou teng le, keima minin Geljang ten jong achung mong pon kasei nom uvin, chu kachapan hin sei tin chu chu, kei phat kichai nai tante. Tun KKL Songpi ten phat akilah dingin ana kou hitin, hiche kichai chai le hin KWU Songpi te phat hung hitin, hiche a ding chun ina kiginpi leu chun kipa um inte. Tun KKL Songpi ten phat hi kilah leu. Tuni hi lhangsung gamsunga dinga hiche muna vangsetna, ahilouleh lhilonna le puilouna ana um jongle, hitobanga kikhom khom thei a, kiop thei dinga, adam lai chang phat phai peuva Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Keiho Songpi Block KKL in jong haosa len khat ahina toh kilhon a chu, achunga hin kinepna lentah kinei jin. Chule office jong kinei lou, ima jouse hi ama in a kimang jin. Cha le neh theina ipi le poro thei thei man poro jia ta chu kikhusa ahin. Langkhat a keiho dinga hi adia sumil thei ahipon. Ibonchauvin ingailu soh kei uvin. KKL Songpi Block a dinga hi athilpi gu khat ahin. Lunghem le ngamin langkhat a lainat jong amin. Ahinla hinkho chunga hin mihem in imacha kibol thei pon ahi. Pathen bouvin thu anei in, mihem in hinkho chunga thu anei pon ahi. Mihem in hinkho chunga thu anei ding hile, ama thi ding hi koima chan hahsat lou ding hi koima katahsan pon ahi. Langkhat a kahel a ahile, ajin avei a haosa jouse a ding jong lunghem um inte ti hi katahsan in. Tunin kangaito a ahile, gammang lah a mong thing lentah khat keh a, khaogui bah tamtah jam a, jet le vei a thing tamtah kaikhom a, hiche mongpi a kona thing tamtah hing tobang ahin haosa ho sese hi. Hiche mongpi gui chu kiphuh lhuh teng le, thing dang ho ding chun hin hahsan, chuti tobang chun kangaito in. It jong ka it uvin, kei jal ten, hom jong kahom tho uvin. Ahinlah, mihem in thina chunga, hinkho chunga bolthei imacha kinei pon ahi. Hiche chun ngailut vetsahna in, Songpi Block, kei jal in, pon khat hin khu uving kating, chuchu keiho phat chaina hung hin tin. Songpi Block keu hilouvin, General Headquarter a hin, adang dang ho jousen jong, angailut diu katahsan in ahi. Hiche chu, Songpi Block kei jal min in, pon khat hin khu uving kating, chuchu keiho phat chaina hung hin tin. Hiche chu tunia i sopipau alungdamsa kavailhah nau chu chung hin tin. Chule abanin Matalam Land Youth Club in jong, pon khat kakhu nom uve tin, amahon jong pon khat hin khu paipai ngal u hin tin, chuchu kei phat chan chu hin tin. Insunga damlai chang Pathen in lungmonna le lhamonna pe jing tahen ti hi achaina kasei nom ahi. I phat chan chu tante. Tun KWU ten phat hin kilah mo kipa mun ten. Hiche chai chai le hin, Bongbal ten, ina kiginpi ding i kitem ve. Thu tamtah jong sei tapouving kating. Phat jong akino tan, Songpi area KWU nute hon, Saipikhup khatna kan khu diu hi chu keiho phat a kichaina hung hi intin, gasei be leng milham kiti le, nupi athi ahile thangnang in kakhu uvin, haosa vangsetna tu ahile Saipikhup khatna kakhu u ahi ti chu, tarik 15 taokhom, KWU ngol a taokhom jing ho kahiuve. Tamtah sei dang nge sei sei lang kasei be be ding i ngah thei lou diu e chan chu tante. Langkhat a i ga gel a le, asin umin langkhat a i ga gel a le, hitabang te ho hi mi ijatpi hi kikhom thei a Pathen in damna le phat pha pe uva. Chule athipa le insung mite lhamon dinga hichan i kalson u hi kakipah lheh e. Chuna bana hin kaga gel a le hin, achesa phat lha masa chun kei jong hi kapa hi tarik 20 a chun abei hi nei dalha u ahi. Kei hi Bongbal te kahi. Haosa ho hi aban ban in hung kilha in kaga mudoh in ahile, phamo kasa mama jingin, lhang sung hi kaga gel a ahile. Keiho dinga jong hiche, Songpi te hi, katingpi gu ti ding mai tin, amaho a kona hi khopal kahiuvin. Hiche a chu amaho hi, hiche tabang thu kahin jah uva hin phamo kasa uvin, hiche jal a chu khosung mite hin, chujongle authority chang kahiuvin. Kapohnatna jal uva, tuni nikho a hiche lai muna hung kalsong u kahi ti chu kaga phondoh na hi hen lang. Ajo lang chun kahung lhun lhun chun, kanu toh hin phone kana khu lhun tan, houlim lou ding kati a le phamo kasan. Ajeh chu, amaho a kona khopal khat kihi a, i haosa len khat abei chunga hi, thu chang khat beh, kam chang khat beh hi, seilou ding phamo kasah jeh a chu kahung din ahi. ti chu kaga sei in lang, seikhel um a le kingaidam utin, insung mite ho Pathen in phattheina boh hen lang, khonunga chu sanga hoijo le phajo in, Pathen in na insung u phatthei boh tahen, ti chu kaga seidoh in ahichan chu tante kakipah e. Saka ten jong phat kanei nom le, atin. Amaho chu phat ana peu tin. Amaho kichai chai le hin, jingkah lang phat hin kichai ding tan, main program hin kipan ding tan. Hiche main program a dinga ina kigin pei pei diu tante. Amasan, tuni Songpi Inpipa, Pathen program gona, imu lim nasan uva. Ahung ho mipi jouse amasan kana salam kanti. Chubana, Pathen in, thini manni hijongle mipi hija, go dinga in tuikhom diuvin, vangsetna chung jongle Pathen kathangvah e. Tu, keiho Songpi area, Chief Session a, khat na dinga chu chapa hin tin, khat na dinga chu upa hin tin, khat na dinga chu naopa hin tin. Tu chunga Songpi Inpipan eidalhah nau hi, keiho a dingin lunghem, lunghom aum lheh e. Tuni khu hin, ahaosa chanpi khom ho dingin lunghom aum lheh e. Ama hi chapang cha hi vangin keiho haosa lah hi, akho chaga, akho mipite a dinga hi lunggel le panhala pen ahi. Kihoukhomna aum teng jongle mipi leu ding, don ding ahung hi teng le ama hi anel kal pen ahi. Chutah le thu akibol teng, thu kisei teng le, pha ding hinam, hi ding hinam tia hi, ama hi, tulai pauvin kisei le, positive criticism ti chu. Lamkai hon idea khat ipohdoh chu nel kal a ahi vanga, kihoulhahna dungjuia chu, atong molso a, iti a chai ding ham, kitong chai nam ti, kholtoh a mino, apong ana hi. Hiti ho hi gel le, keiho a ding hin hom hao aum lheh in, hijongle Pathen thilgon ahi jeh in, tuni khu hin, adalhah cheng, ahaosa chan khompi ho in, kaphutnauvin, kalainauvin, hijongle Pathen thilgon ahi jeh in tuni hin, kikhen lou thei hilou jeh u chun, insung mite lhamonna le, keiho haosa ho kilhamonna dingin ama achena gama lungmonga chena dingin ahaosa chan khompi se imna cheh uva hung ding utin chairman pun ponsan chu hin chon tin chun khopi ding katin. Chule hiche alan alung hi Songpi khopela haosa jouse in alung hi ipoh uva, avuina mun ding chan chu haosa hon igolpau ipoh diuvin ihetsahna tou umin mipi koma kanti min ahi, hichan chu itante kasei nom. Bupha na kol ho hitin, hung kikhom mipite ho jouse, Lunminthang ngailu a hung kikhom jouse, tunia nu le pa, pi le pu, u le nao, sopi neichen ho, ngailu a hung kikhom jouse, nabonchauvin, van le leiset sempa Yahweh minin nabonchauvin tunin Lunminthang minin salam kahin peuve. Program ipat ta ding jeh uvin, amasapen in program headline, asim ban ahilam kasim lou ding ahitan, Lunminthang Haokip, son of Thinkhulet, Chief of Songpi Village, Vuilianna, amun Songpi, aphat 12 noon. Minister Evan David hung intin, program a chu tuni 17 April 22, Saturday. Hung in tin phat bok ding chu keima kamang kai ta in, phat kipatna tao ding Upa Sanglam hung in tin, pute phat hung in tin, bete phat hung in tin, insung phat hung in tin, houbung te phat na hi, houbung kigo jouse. Grouping houbung ho hen lang, family of Zare houbung jong le, ipa to phat, bu ta nung kito di hung in tin, achaina a chu, lhadohna le, veliemna chu, Minister pa in an kilah ding hin tin, amasapen in, program pat ta ding ji uvin, i Bible u, Sam in asei ma bangin, mihem chu, aheisam teng le, alunggel, anatoh, hiche nikho mama chun akichai tai, ati ma bang chun. Tuni in, leiset mihem hinkho hi, First Peter, bung 1 chang 24, 25 chu i vetna hile, ajeh chu mihem jouse, hampa tabang pah tabang ahi, aloupina jouse jong, hampa pah tabang ahi. Hampa agop jin, apah jong akhum ji tai. Hinla, Yahweh thu vang, tonsot a hi jing ahi, ti hi, i sumil lou diu ahi in tuni in, phat patna, taona dingin, Upa Sanglam, i kouvin, ti phat patna hung hi tante. Hallelujah, hallelujah, chaya, le loupina ding ka Pa Jah van le lei le sunga thil um jouse hin sem a hepa. O, tunia hi hepa, ka sopipa, nangman hepa, ama ngailutna jal a hepa, nangman na mipite, abonchauva mun chom chom a kona nang hin nei puikhom jal in na koma kipa thu kasei. Hallelujah, chaya le loupina nanga hin hepa. O, tu jong hin hepa, ama vuiliemna dingin hepa, program ka kipan ta ding. Hepa, amipi hung khom ho jouse jong hepa. O, phattheina chan theina ding u le hepa, ka program sung uva, ka kimanchah sung uva, ding boina umlouva, nangman nei pu uva. Ijakai hepa hun hoi le phat hoi tah nangman nei vel kol uva, mimal cheh chunga hepa nangman na phattheibohna hin pu kha dingin na henga kahung tauve. Hallelujah, chaya le loupina nanga hin, o ka Pa Jah. Na min theng loupi tah hin choisang in nang hepa, loupi tah a vui ding kahi tauve. Nangman hepa, hung kalson ho jouse ka to, atop chan gei nangman hin pu a. Nangman ijakai a nahin vel kol uva na min theng loupi tah hin choisang dingin, ei lungset uva Calvary a thisan man tah ei lhatdoh uva. Ka Pakai u Nazareth Jesu Messiah min in kahung tauve. Hallelujah. Sa hung tin ti hin, pute phat, kilo ding i kou hin. Ale, ding dinga kilom lou, ti ahung um thei talou. Tuni dinmun hin, ngaito le mipi ahung khom, nu le pa te ho kamu hin, ka ngaito le, ka lung jong akidang in, lung jong aleng in. Hijongle tuni seilou theilou dinmun a, tuni pu hina jal a, sei thei dinga Pathen in nangho mipi ahung khom, sei ho toh, ibonchauva ei khom thei jeh jong amasa in Pathen thangvah in um hen la. Tuni sei ding alhom thei jeng in, mipi, nungah gollhang nu, minu, mipa te ho, atupa ho, na umna ho hi kamu in, kavetna kahile, adam laiya hung dingdoh hen lang hung te imu tale, hichan hin iti ni boldoh ti hung hichan um e ti. Ahina muna, ka ngaito le, thina khat hiti jeng jongle ti min, min pha in ka ngaito in. Chule, ka tute hi, keiho hi, tuna kei hi amaho, anu hi kei noiya chat ahi, Veilhing hi. Apute hi pasal li ka um uvin, pasal li lah a ni in eidalha tauvin, tuhin ni ka um uvin. Khat, Mangthang, ahet diuvin Mangthang pa ahin, ama lah anu damlou jeh ahin, poidoh theilou in amin, Hijeh chun ama hi ahung le ama sei ding hi thei lang jongle, tuni ama hung thei talou ding kei jong. Lhang langa program khat kanei un hung te ding ati le, hiche hi jou le ama hung hi kha le tin kahung lhai to ham ham. Ahile, gari jong kal thei lou, pumpu ding, atol in kahung lhai lut ham ham in hichu. Kangaito le, tuni hin, katupau hi, katute ho keiho hi, apute hi mi vangse khat kahi ding mo katin kakingaito te. Ahi tu nau chun, katute ho hi, ahoi thei mi hin atahsa dam pet in asei, sei jongle, athi nung le asei phat in aphat, sei in aphat ji in ti jongle. Amaho dam sun jong kei chun kasei, sei jongle, maya sei cha kasei phat jong, sei phat in kaphat. La chun katute ho dang amani ucha hi in, hiti nang un, chulouvin adang ho jong, kakho uva jong Seithang ahin, Hemlun ahin, Letthang ahin. Amaho hi, atuni uva amani ucha, Thangminlen ucha ho loi. Amaho chang kavet vet le katute ho lai hi kakhut kakeng u, kathadon pen u le sot. Hiche, tupa hiche ti jongle, igal kou jong nei del loi khen ahi. Hiche ho loi hi kangaito le tuni amaho chang li nei da ta tau nei le keiho hi. Apute hi kathom hao mama hi. Tuni kangaito. Lhaset nom kasai. Ahin mipi kavet le kakipah in katupa u dinga hijat na hung khom ho ngaito chun. Kipah na pute jong imacha baopi thei kanei pouve. Hihen jongle, aumsa, anu, apa, anaote numei. Nungah jong umin, nupi jong umin, achate ho jong, tute jong umin. Eiho jong tumang lhasetna lungmonna, lhamonna nei, lhasetna neilou ahoi ta. Pakai mina akalson jing thei uva, apute jong, kadam uva ahile, apute kadam nalai uve. Hai su genthei jong pan thei, kipanpi nante, amavang, Mihing hi, mihing a kilhamon pou hitin Pathen a kilhamon jong te ti hi. Atute, tua umsa te ho chunga, adam ho chunga, kan sei nom jo hi. Hichun keiho jong hi, lhasam tah kahin, lhinglou pin thusei thei jong pam hi ve, song kipa thusei jong kathei hi ve. Lhaset jong kathei hi ve. Ahi ti bang ai um a hu, amo hina hing jeng kahi ve. Hichun tuni ngel in jong Ka u hung in lang, ka u hung sei hen lang, ijou le kin jong sei jong lang, kholou hi ding dinmun a hin, ahung thei talou jong da um kasa cheh in, kei jong, alou thei lou a hung ding bou kahi in, pute, thusei hi, sama man tuni hin ka tu tho hi, ka ve le tuni hin, alangkhat, bai kahi tan, lang bai a um tabang ka kingaito in, upa te jong ka khom hao mama in, jan hi a kipat ka jan jong, ka ja pat pat chun kei jong, ka del tu ngal in jong le ma sei ji ka te lim ka ve, hichi chu hi mai ka bol thei. Eiho jong imacha bol thei nei tapon tuni na lungdam sa hi, hoi tai lha do le, hichi chu hi mai hi jin jong nunga um, naote ho ham, asopi sang ham, koi jong le, i cho ji chu, ama jeh in, um lou te ho jeh in, lunghem lou in, i maban lampi ding lou, tute ho in, aum lai se in, Pathen maban lampi a ko cho le ven ti, lamong ta Pathen in nei jo ding ka dei jo in, kan sei nom len lang. Sei thim lou sei ding tampi um e, jong le, chan hin ka pat hin ngang ka tin sei kilom le, ei ngaidam un, kipah e. Ka tangin, tuin, aban ka kin utin, di ko pha, di kin utin. Umtalou, Pu Mangkholun Lunminthang, lungdamsa chunga houlim thei dinga eikoi, Houlim Pathen loupina kahin pe masa in, arol tah chun kiti le, VHL member na la ding ahin, ngailutna jeh ham, homthona jeh ham, kanin kei hin ngen se le, kahung dingdoh ahin, ama chunga jong kipa thu sei jou louvin kapong in ahi. Hilanga khun ding lam pha ding ahin, anom thei pon hijongle, Ja um ta langa area haosa ho. Chule, khosa kholanga haosa jouse. Nute pate ho jouse. Ngailutna jal a. Songpi khosung sehseh hilouvin, Pu Semthong in ana peh doh, Haokip lijak sunga cheng ho jouse dinga haosa lenpau, thi nia hung kalsong ho jouse. Songpi haosa ho thakhel in, ka ngailut nau jong, ka ja nau jong, haosapu mina ka lhah nau jong, salam kahin bol in ahi. Ka sei ding hi point thum bou ka sei ding ahi. Na kigin uva. Amasa penpen in keiho kiti sonson u lang conductor pa koma ngaidam kahin thum in, VA ba kai khat nam hiu chun. Nangin jong nin jep mo vin ati le. Conductor pa koma phat kithum uvin kati, nangin nin pe tauvin ati le, kong kiti sonson uva hi mipi ho hi ngaidam kathum e. Kum 2021 Christmas kum chun gamsung a hin khangdong te ahilou le akoi kiti lou, thil phalou bol aum jeh hin, Pu Lunminthang jaona in Songpi Women Defence khat kaphutdoh. Amani thisan jong le hiche phutdoh ho jong chun aban jong pe ding u jong ahi nalai e ti jong kaphongdoh e. Amani phutdoh u ahi jeh in keihon jong hoi hijongle kipa thilpeh khat houlimna jong kabol thei u ham atin, hichun kadin lai lai in amaho hin koudoh ngen lou le hei lang khonung le, phalou ding ahi. Amchang chang in nakin hung thung kilah uvin lang kadin lai lai in. Tuni nikho hin i sopi pau, i nao pau, Thangboi hin adam sung nikho a, kipa nikho a hitia mipi i khom u hen lang hile, keiho dinga jong maian na hi ding. Ahivangin kagel a le tuni nikho hin houpi thei louva mi akhom hi kagel a le, na kasa e. Langkhat a sei dingin ama hi chapang cha ahi vangin alung alen in, keiho mi nulhing cheh kahi vang uvin alunggel hi kapha poi. Amani hin khom u hin ningkum September, October lah chu hi ding ahi. Khangsung hi achavei val tan he o, defence khat kiphut u te, keiho jong kalung ja lou. Ahile hichea chun mi phabep khat hin thang uvin, keiho cheng hin ama chu kakihou uvin. Toh ding aban ban a step step ma hi bol ding tampi kakigot u ahi. Kakigot lai tah uvin tu hin amani hin dalha uvin ahile. Ahivangin tuni nikho hin thipbeh a um ding chu nom kasa pouvin. Tuni hin Thangboi, nanu te, na u te hon i damkim sung nikho uva i tohgon ho, i thilgon ho jouse hi phat chomkhat chu toh le tham hahsa chen na kinga hen lang hijongle, abana kahung che jom ding u ahi ti hi nangin jong nasuhmil lou dingin kahin vailhahna ahi. Chule nute ho jouse, lamkai, ka group chalkhompi ho jouse chu, nabonchauvin bel chu hin choi uvin lang. I haosapu ahin, i naopau ahin, i chapau ahin. Tuni nikho khel a hi lhakhom ute ti jongleu, i lhakhom na ding um talou. Amel mu ute ti jongleu, kan imu thei na ding um talou ahi. Ibonchauvin ding u hitin, ama i vailhahna kagom in, lim jong kilahpi u hitin, i khut ban jeh chin jong ana vailhah leu hen tia. Kahin ti ma hin, bel chu hin choi uvin lang, kanu in hoi hihen lang hijongle. Thangboi adam sunga katoh khom pet uva. Aman eitosot jal uva, tuni chan a ding lele kahi jeh uva, tun aman eidalhau hen lang hijongle. Ama hetjingna a nana kichim dinga kahin ti u hin tin. Athu hin sim inge. In loving memory of Pu L. Lunminthang Haokip, Chief of Songpi Village, by Defense of Songpi Women, chi kanu in hung lahpeh uvin tin hoi hijongle. President in kile. Nute ho jouse, hung soh kei lou chun phante. Songpi VA ho sese namna chia ready made nin um lang. Houlim kachai le bel khat ipi diu ahin kan hai jong le avat nalai nan ti diu ahi. Achong le um chang chang iva hi din ding u. Sepai ho selu abol bang uva khu Bisram Saudhan iti diu ja nai pi ding u lim i kilah diu ahi. Tunin Pu Thangboi, nalungdam sa jong le ka il lheh uve. Ka ngailu lheh uve insung mite le, ka sung mite. Akikhom, haosa len jouse le, lhangsung hon nahom tho lheh jong uleng, thu lamdang theilou hinkho Pathen teppi thina eipeu. Hatchungnung Pathen kin go nahi jeh in imacha kabol thei tapouve. Kum phabep hin kiloikhom nauva, igamsung ikhosung u khantong machang na ding deina a ikiloikhom nauva, iseikhel ibolkhel u natohkhompi ho chunga um le, lungset tah in nei ngaidam uvin tin nalung chunga ngaidam kathum ahi. Keihon jong itohkhom sung uva mihing hina a nabolkhel a namkhah tou le, haosa jouse thakhel in ngaidam kape, kasei dingin sei inge kati. 2010 grouping hung kipet phat chomkhat jou hin kapi in haosa committee ihin lheng uvin kahung kiloikhom u. Hiti chun Thangboi hi ana kikum behseh pon, akikou jong le kanom e. Akilet doh jin. Keihon jong pha kasah uvin, kapi toh phat chomkhat kahung kiloikhom uve. Ajo jona in kapi in tun vang ama jong nakiloikhompi thei u ahitai, ati. Phalna ahin pen keiho khon a kiloikhomna thei dingin pe lou phat nauvin kahung kiloikhom uve. Mi lah a kum thei, tun thei, thilbol thei ahitai tia kipapi um laitah a idalhah u hi. Katha silen, kaim lou ding ahi chen jong kachen nom tapoi. Ipi jeh ham? Mipa meimei khat jong athi ahile, ichan gei ham khat na insung hahsa ahin. Tuna hi leiset kivaitona rol a akhel imu tokah uva kivui theilou ding ahi tile, veli custom mu se ding ahi. Kivui ding ahitai. Meitei ten matamna hongba porokbani ati. Ani kikhelna hin po ahi ati. Ipi kikhelna ihung chan diu ham ti hi kangaito le, kalung adong e. Kathusei hi pute in neiten, na Pu Lunminthang sese mi ham keiho nitai mong ti hih uvin. Kahom tho behseh. Kakinepna jouse hi kum bei a bei ahitai. Toh ban ni a dalha ham? Sikul phatah sem ding, matalui tui lah ding, insona toti ikijop lut diu. Hiche bol ding hi koi hi mi tam tuna hi. Pute ho, hung kigong uvin, nanu kajui ding ahi. Athi kamsoh, apondohsa, sikul semhoi ding, toti lah ding. Acheng jousen, Nepali, Russell, maicham. Aboncha keiya toti kilah lut diu, ning dai neh diu ahi ti hi. Athi kon nilhah, thangcha nilhah a kapondoh kajah. Kangaito le kadih madam in, Tunia hi. Uithem jong khu apu nati lou le sa le dan lou ahi. Ati le nin ti lou in lang. Akilheng doh ho sanga jong kan lau te. I gamsung i khosung u hi, amani dalha jong le. Ma um thei i pouve. Khantou manung ahitai. Gal po, gal sei ti vang tu kan up lou ding ahi. Amun tah a, i kan san uva, kan i la diu ahi. Koiyin khovei a um chan, ka he, ka sei lou lou. Chet chet net net um ahi. Hiche ho hi ka vetna ka hi le. Ka toh lou ve ahi, Pathen mina ka puna ka lung aleng mong mong. Mi phatah ahi, athi a ka phatse ahipoi. Haosa ka kihou niu jong le. Kihon gap le ahi, chepa ahi kati. Leu, kihoupi tu ho ra le, ka lou le. Ama jong ni kham hi. Ama jal a hi mi tamtah kingairam jong um. Ama jal a Pathen ka thangvah. Tua tabang a. Ira. Ka pa athin, ka nu athin, ka sopi tamtah athin, hibang nang ka kon. Hiche chu ka sei nom hi henlang. Inpi te pu te ho, ka pi nau khat jong nahiuvin. Ka piu chu Laijang te Pu Lunggel chanu ahi. Hiche khang a pat a tuni chan geiya kahin doi uva. Tuna hi haosa hina ding kahi, puntucha hina ding kahi. Ka pute kholai a kasei lou le, koi kho a ba kasei da ham. Ama pa mai la pha di ke pon tin kati a, kasei thip, kasei thip lou thum lou a, pang din doh jeng. Apa hin pang u te, khosa kholhang toh, kilim te kiti le kina ana hi pon na, leiset khantouna toh. Kite thei dingin, songpi hi kan lau tin, thim u te. Ti hi. Hi achaina kasei nom ahi. Thangboi, natoh khompi hon, pai jong le. Bel khat kacho. Nang khel an thun te kan hi. Hung uvin lang. Am chang chang ho, sa ho, si si hung uvin lang. Lim kila hung tin. I kisop so kei ding, i kita diu ahi, asop lou lou im le, i kigap diu ahi. Insung mite, hoi pui, hoi hi jong le. Ka ngailut behseh jeh uva chu, ana kichen chen u ta. Chen kan bol u ahi a, thu chang in sim lou u. Aboi hin sim lou. Late Pa Lunminthang Haokip by Songpi Haosa Committee, 17 April 2020. Tuni hi ding lou ding kati ahi, lou thei lou khat thil hung soh in, alhahom beh jeng in, sung le insung hina, sopi, hiche jong leu hen, upa nahi tia kanung tun ahin. Ama hi na chang khat seh seh kasei doh nom in, asetna lang jong kisei le tamtah kisei doh thei nante. Chang ni ham khat kasei doh nom chu, i kivop talou ding ahi jeh hin, kalung in asuhmil thei lou ve khat. Lunminthang pha kasahna chu, kum 30 val bep ahi ama hi, tunia lhadoh ding pau hi. Khomite chunga hin, hon khat ham, ahilou le khat le ni chunga ham khat ahi, aha ahin gel thim ahile. Hiche chu nang kama sport ding nei sa ang kati ahile, e, he u, kasei khel hita. Hiche chu anga dap ve thei nang kile hi. Hiche kakipana lentah khat hi, adam sunga jong mi koma kasei doh sa ahi jeh chu, tunia alhahna tabang hi kasei doh nom ahi. Na kum lhom hen lang chapang hi jong le chun, keiho hin kana mu le, nang hi titi dan dungjui ahi titi nei katiu jong le. Hung ngai ta do, he u he pa. Chomcha khat hung ngai thei diu ham, nang ti di lou ham. Ibola nang ta chu mi na gel kho. Na dinmun toh kitoh ham kati a, kihei le thei hi. Hiche kakipana lentah khat ahi. Achapon jeh in, mun khat a, khomipite toh kikhop khom jong le. An sei na ho chun, adim lai jong tou mun a kasem jong le. Kiphalam tah in, thu chu akale lam iti dam phalam joh in ahei doh thei in ahile. Hiche themcha khat gasei doh nom ahi. Thi nung in kipa cha jong le vang chu phachom ding ahipon. Hilam chu te dan tin, tunia hung kalson khom ho jouse, tuta dia dingin, khovai bol lah a chairman khat itiu le, bepa in thupi khat hung nei kit le, ading lou dinga kigot ahi, hijongle. Ahung jouse haosa upa, nudol padol, pidol pudol, u le nao iboncha tunia ahi. Kin thupi pen sopipau chapau hi ikoidoh jou teng ule, koimacha kamhei lou a kile i umdoh hel diu ahi ti hi. Insung mi hina jong hintin, khovai bolna jong hintin, ijakai gomsa a temna le hetsahna avel vel in abol nai tin ihin hetpi uvin tan ahi uva kahung taona. Hin chai tange, kadindoh le sei ding kahou behseh in jong sei khin khan. Jete jan phat, nei ta lou a, ne phat. Phat nei ding um nalai vang, nan dong jeng in kati, grouping a, jete. Nam ta lou a le, phat a ba na tol u tin, insung mite phat, kilo ding i kou ve. Tunin manga mat phah lou le, agel a hung gel phah lou thil lamkai masan asei bangin ginchat loupin ahung lhung ahi. Akingol leu ta, ima sei ding jong kihe tapon. Imut je, an neh tui don je jong um thei tapon. Tujan jong ka imu pon, ka kigel in. Iti dan a hiche insung hi, hiti lom lom a hi um hitam, hichan gei lom lom a hi thil lhung hitam ti hi ka khol in. Amaho mitmo ham, pu le pa te mitmo ham, koi soh kei ham. Athi ding kilom, anu apa um a, kei ka um a, akiho kihing nalai a, chapang chacha ho athiu hi, hiche hi dan ahipoi, ti pa hi Pathen koma ka kiphin a. Hijeh chun tunia khopu VA lamkai ho, haosa ho, Lunminthang eidalha jongleu lungneo hih uvin. Aluchang in anu apa, apa ham khat chu tung popo uvin lang, nangho jal a ikho u iveng bitna, ikho u iveng u hoi ahi. Mabana itohkhompi pau hi ti tai tin, lungneona le thasetnan nahih uvin ti hi hatah a kahin tilkhou nom nau ahi. Kipa um kasan, tuni igamsunga Chief Minister ho thi jongle hitobang tah a kibol doh ti chan gei hi kalunggel a um. Keiho themthem chunga nakitong ding le thu kisei le nakitong ho hi sang kasa mama jengin, ahung khom haosa upa ho, hou lamkai ho, ahilouleh pi le pu, tu le cha, u le nao ho, nabonchau chunga, chule houbung mite ho chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kahin thangvah e. Chomcha insung thu ahi jeh in chomcha kahoulim nom in. Ka insung thu hi ka u Thenkholen jong hetalou maithei ahin, Kamthang hon jong ahet talou ahin, kei bei leng ka insung thu hi ging talou maithei ding ahi. Hijeh chun tujan kalunggel a kangaito chu, ijeh inem hitobang lom lom a inpi sung hiti hitam. Mi kidong jong hiche abolkhel le asuhkhel le ti ding jong lah kahepon. Ipi ahi do ti kahol hol laiyin, pute pate ho thil bolkhel lentah mai kageldoh. I Bible uva Pathen in, Jesun, nangho cheuvin langgam jouse ahilouleh namtin koma kipana thupha hi gahil lhang leuvin. Atahsan a themchang chu sohcha ding, atahsan lou chu themmo chang ding ahi. Hiche thu hi gahil un ti Pathen in eisol ahi. Hiche asol a evangelist khat in Songpi khosunga haosate kema Pathen thu agasei laiyin, kapa Semthong in, aigi thingul pumkhat, aigi pumkhat aman in, ajep mang kei ati. Mihem vet chun, hiche thuseipa chu ajep ahi. Ahile Pathen vet chun, Pathen ajep ahi, tin kalai. Neo kasa pon, lhen kasa mama jeng. Pathen toh kidou ngam, Pathen dou ngam ho chu. Pathen doute insunga dia chu apha nalai bon kahive kati. Ajeh chu Pathen apha in kichonse jongle eingaidam uvin, guitan louvin, U Themkholen in Lunminthang le Thangminlen ana neiyin numei phabep khat toh. Apa chaga jongle Lunminthang te uchan va hin pun tin, va hin hom in tin, khochen, vengchen, inchen, gamsung ijakai hung phante ti hi nasatah a kinepna ana kinei e. Hinla anaopa Thangminlen eidalha tauvin, Lunminthang in tuhin eidalha kit tauvin ahile, adei kei kit ta. Lungman aum mama jengin sei ding jong helkhum in aum ta. Ahin Pathen in vang mang pailou dinga eisem u ahi ti kahen. Tua U Themkholen atupa khat, chapang cha hijongle umnalai pa hin a, ama konin Pathen in eisemdoh kit diu ahi de o. Ama chakhat ana umlou le tunia hi Songpi insung chu kichai ding ahitai ti kagel in, Pathen ngailutna gu hi aum hamham nalai in kamu. Hijeh chun tunia pi le pu, tu le cha, u le nao, hou lamkai, haosa upa, jet le ve, nai le gam nong khom ho koma kasei nom chu nei taopi uvin. Pathen in kapu kapa te ho suhkhelna eingaidam uva, ka insunga tundoh kit theina din chonset thupha neichoipi uvin, Pathen koma nei taopi uvin ti hi ahung khom ho jouse koma kangeh nom chu ahin. Kapa Semthong in chutia Pathen thusei khat avoh jou chun ama ahing sot tapon. Athanei laitah le laitah in athi tan. Aman cha pasal ni anei in, hiteni jong chu sun le lha umlou tobang khom helin, ka U Thenkholen le Thongkhokam hi, U Thenkholen U Mangkholun cha ahin, Thongkhokam hi U Mangkholal cha ahi. Pasal khat khat ana dalha lhon amani, amani adei kit ta. Ale, adalhah sunu U Thenkholen ho hung umdoh a kona, Lunminthang te ucha ho ahung umdoh hi. Pathen in kasetnau eingaidam uva, eisemdoh diu ahite do ti. Sangtah Pathen lamve puma kinepna lentah kanei lai ahita, abei jeng, atan jeng hi kidang kasa e. Kahethem thei pon. Mihem chu athi dinga peng akihi. Thi hen ahinla, iti dan a hichan gei lom lom a, khang thum khang li chan gei a hitai kachung uva hi. Hitobang melsetna le jachatna, jumna, molphouna hi lhung lom lom ham ti pa hi kagel a ahile, o, Pathen kana dou kha, Pathen toh kidou kahi ve ti kahedoh. Themmo kakichan in, tunia hung khom u le nao hon jong Pathen toh kidou kha ding hi tijat aume ti ihet uva, Pathen toh kidou lou dingin, Pathen solna a nung dingin, Pathen nungjui dingin, nangho jong kigong phauvin, kisem phauvin, Pathen in phatthei bulhing napeh diu ahi, ti pa hi insung miten tunia eingailu uva, mitlhi longa, tumpon sema, sum le pai, ahilouleh ipi ham, eingailutnau thu sangtah tah ho seidoh ho jouse chunga Kakipah in Pathen in nangho kihon ima phattheina kape thei pouve. Pathen in mi chaga te, meithai tobang te, imalou te, mingol te, hitobanga lungset ho chu Pathen in phatthei aboh ding katahsan. Phattheina channa ding Pathen henga lunggil in kataovin. Jeremiah bung 9 chang 5 chu ivet na ahile, keima eihotbol te chu khang thum khang li chana phuba la thei pa chu kahi na. Kei eihote, kei eideimo te, kei eikinahpi te chunga chu khang thum khang li chana phuba la thei pa chu kahi. Kapa Semthong ahin, ka u Mangkholun ahin, ka u Thenkholet jong chakhat tah a hing ahin. Abana Lunminthang alina ding ahi. Khang li chan geiya nuijat umtah hinkho mangin, sei ding bang, sah ding bang, inchen sem ding bang, gon ding bang ho sem theilou le gong theilouvin ka um tauvin ahile, lungdon aum mama jengin, o, Pathen toh kidou kha iti hah hita, Pathen doulou vang aphapen ahi ti pa hi athah athah in kageldoh. Insung miten jong imonau, ilhinlelnau, tuni Lunminthang thina thua nang jeh ahi, nang bol ahi ikiti maithei u ahi, ahipoi. Ichung uva Pathen lunghanna aumna lai jeh a chu, Pathen gaosapna chu ichung uva lhungna lai ahi jeh a chu, ihin ding chan kihing lou, idam diu chan kidam lou, ilep ding uva kilen lou, ivaipoh ding uva kipo lou ahi. Hinla tunia hung khom nu le pa, pi le pu, u le nao te hon neitaopi uva ahile, Letminthang cha hi ahung dam thei a, khang li ahitan, Pathen jong eingaidam uvin tin, hichea kona Songpi insung hi tundoh kit ahi a, u le nao panpi thei ding le u le nao lah a thudih thutah vaihom thei dinga Pathen in eisemdoh kit thei u ahi ti jong kahe. Hijeh in tuni in Pathen koma jong ngaidam kathum in, ahung khom ho jouse koma jong ngaidam thum pumin, kipa thu seiyin, phat chomcha kahin man ahin, hichun tunia naphatnau, nahoinau, neingailutnau, neilungsetnau ho jouse chunga keihon phattheina kape thei pouve. Ihou u Pathen in phattheina pe tauhen, ti chu kataonau hihen lang, hichan a kei phat, insung mite phat, hichan chun ngang katin, ajouvin jong VIK lamkai hon jong phat namang tauvin, ken jong kamangin, avat aum nalai jongle adang dang jong insung mite seilou a phamo aum jong aphachom ding aum le seina lai u hite ti jong kaga hesah hen lang, kakipah e, nabonun salam chu ve. Eina dingin kahi. Athusei them jong kipon hijongle, tuna anun jong, nute ni uma nang ka dingin atile, kahung dingdoh ahi. Hichunga hin akipuna mama jengin, thusei ji jong kihepon, sei ding jong hoiya kipan a, hoiya kichai ding ham ti jong hi kihe theilou. Amasapen in, tunia hung ho jouse, nahot, natha keu hilouva, nanei u, nathau nahin pohdoh uva, keiho ngailutna jal a nahung kalson uva, haosa hihen lang, officer hon hiuvin, milen milal u le nao, tu le cha, pi le pu, loi le gol tamtah, nangho jouse chunga amasapen in kipa thu kahin sei ahi. Chule mihem hina a tuni hin amun a jong kahung thei pouvin, kading jou pouvin, chibai jong kabol jou pouvin, hijeh chun insung mi ho thalheng in nabonchauva chibai kahin bol in ahi. Tuni hi jan hi apat in, kajah a pat in, lunggel jeh jong helouvin, ka itna le kahomthona mi jouse in eihomtho soh pen kei hin, apu malai in anu koma, o, hi kahomtho vale, thu seiji hi o, kati jin alung han teng le, o, pao ji ta hi o, hibanga mi kihomtho a kana ti ji. Akihomthona hi tuni hin, Adung jou pon ajouvin, apon ahin seitan, kei hi, tun a jong kahin sei. Kei hi ahile, eihe jong na um uvin, eihe lou jong na um uvin. Lunminthang dinga hi api kahi tan. Keiho insunga dinga Pa Semthong ahin, abana Pa Helkhoson ahin, abana Pa Helkam ahin. A Helkhoson amounu kahi tan, kei hi Thenkhogin ji kahi. Amasapen ahile, U Thenkholet ji chu avei ding ahitai. Abana ajouva hung ding, U Lunkhomang khu, Pa Helkam ahi, Pa Helkam cha ahi. Kakhang u hi asei bangin, tehsepin eina sutpeh, eina sutpeh un ahivangin, kei jong hin kamelchih jou tapoi tila chu, ilunghan toma chu, kijih hih jongle kihe nave tai tile tua vang khatcha jong kihe talou. Kagel a ahile asei ho chu thusim kham thusim ho hi. Kahaipang gam tai, sei jong kahe tapoi. Ahin tuni ahin, apiu ho, insunga dinga pi le pu adang dang jong um nante hijongle, insung tia, inpi a, insunga dinga hi, api tua U Lunkhomang loinu api Lhaikhoi le keiho, kei kahung hitan. Mipi dinmun chu kahung hitan, Lunminthang a dinga hi. Jouse hi, igel a hile, abong abong hung hita jeh ahin, na akisa val in. Thu isei le, idih le, ilai in eidonbut in, thusei ji jong akihepoi. Thu asei ma bang in ken jong, anun jong, thu asei jongle, thusei them nai jongle, sei hahsa sa ta. Koima jousen hahsa kasa uvin, ading ngam jong kaum pouvin, dinlou theilou. Mipi hijat eilungset ho, u le nao, keng le kang a, gamla tah a hung jong tampi um, anai a hung jong tamtah um. Tulai a la hung kisa a, mi hijat na lamto la, lha na jai lan, a-oi jeh a ti a lan asem tutu, jan hi pat in kalung a, chi chu acheng in. O, kei jong la sem thei hilang tuni a hi, Lunminthang a ding hin la ijat kasem doh ta de o. Ipi la kasem ta de o ti hi la kagel in, kalungthim a hin kapolal in, na kasai ne. Tuni hin thusei theilou te, mi dinga jong imacha hithei hilou thei hilou te, hichan chan a neilungset um a, ahina a, haosa, gampi gampu hina a, Pathen in tupa khat eina peh sun u, vai ahin hom ding kinem tah a kinga lai a, tua abang chan a hung um hi kangaito teng uleh, sei ding imacha kahe tapouve. Nangho, ahung ho, eingailu ho dingin jong imacha thucheng jong kasei thei tapouve, ipi hijongle. Kasei khel kabol ding bang kabol lou ho, kasei ding bang kasei lou ho, katoh ding bang katoh lou ho, lungset tah a hung khom jousen neingaidam diu, ngaidam kahin thum in ahi. Chuteng le achaina a, ajouva apun asei bangin, nataonauva hoilai mun hijongle naumnauva khatvei vei beh hin hin geldoh un lang. Songpi insung hi Pathen in athah beh a ihin jop kit uva, vaihom thei, vaihom ding, ahung kisepdoh a, kahung pilhing theina ding uvin, nataonauva neihe jing un ti chu achaina a kahin sei e, kakipah e, chan chu tante. Pao me ti diham, dao me ti diham. Tuni, jani hin, kei a dingin kachapa hin, athi thu kajah hin, kalunggel a thil tampi kagel in, ajapha jouse insung mi, nang khosung mi, alhang mipi hijongle, ikhoisat soh kei diu ti hi, kagingmo in, kei jong kalungkham in kakhoisa in, tunia hi, jani chun athu kajah hin, kei neipi doh kakihou hon in, tuni hi, eiho Christian te dinga nikho poimo tah ahin, tuni nikho hi, iti nasuh kei diham. Jani chun kachen lang, pon ham khat kakitom in lang, hile chun hijeng lou ham atin. Kei chu, Lunminthang chunga hi pon katom a, kaginchai thei meimei kahipoi. Anikho nile phatah a kache ding, phatah a ka-up ding ngai ahi e, katin. Ipi jeh ham tin, vang kakihol ngai e katin na. Eiho insunga hin, Vajang insunga, Songpi te ding kikhai le kit uvin. Songpi insunga ama hi mi upa hin. Songpi te hi ucha thumin kikhai le kit uvin. Lhanbung pa, Pangsang pa ding kikom uvin kei hi. Pangsang pa kahin. Tunia hi Lulminthang hi kei a dinga kasa tingsel ahin. Da kakisa mama jengin. Ajeh chu, mabana ka insung u kavet ahile, kei jong kalung adongin, kachaga lou, kapa deh khang uva, kachaga lou kile tante, tin kakigelin, tuin, keiho phat chan gei jong, kachate ho, katute ho, hitin, chaga son son dingin um uvin ahile, ipi bolkhel tohkhel kanei ho tam ti jong, lunggelin tampi kanei in, ijouvin, houin, asei tan, thil tampi asei in, chujong chu ithou intin, kala, mun dang dang a jong, bolkhel tohkhel kanei ngau ahi do ti jong hi, kalungthim a aumin, aman tunin, ijou a, kamasanga seipa ko chun, Pathen thusei khat ajeh be ti ahin, ahinla, kei hin kagel dan ahi, keiho hi, Songpi te hi, hung kondoh nau hi, Chahsat a pasal hi hung doh kahiuvin. Kahung doh uva chu, upate, idam, Chahsat te hi, kahin, kilunglhai tolou a, sapset chang a, hung potdoh a, tahi, vang neilou kahi diu ti jong hi kalungthim a, thil tampi aumin. Ipi hile, achesa ho, pate phat, pute phat laiya, mihem hina a, kilungnop mona thei, bolkhel, mi khochaga kachen lai uva, kabolkhel u le lungset tah in tuni khun, nei ngaidam uvin tin, lang uva, tunia hi Lulminthang lung chunga ngaidam kathumin, tunia hi, kasei nom chu, ijouvin, kho haosa ho, haosa chanpi ho, ahin, village authority ho hin, lunghem thu tampi asei uvin. Tunia hi kasei nom chu, nangho keu lunghem nahipouvin, keiho, a insung mite ho, a Songpi bahkai sese jong kalunghem uve ti jong chu, neihepi uvin lang, tuni kho hi, Songpi hi, insung hi, mi tampi a dinga luchang khat, luchang kingamna khat ahin, ipi hile, keiho hin, a u naote ho hin, thi nikho ham, kipa nikho ham ahilou ahile, ka upa u hi, hung vil thei pouvin aphat sen, ahinla, tuna hi, akhocheng ho hin, authority ho nahiuvin, chukit le area chief association ho nahiuvin. Aboinau, hahsatnau henlang, alungdon akhoisatnau jongle, nana vil jing diu ti chu, kahin sei in tin, ajeh chu, ucha kihi vang ahi, kei jong tuila cheng kahin. Insunga, boina ham, khoisatna ham, ham katoh ahile, apet pet a chu ka u kanao in ihung dal theilou hin na. Insa inlhang in ihung dal ahin. Tunia hi, kasei nom chu, khosung mite ho nahiuvin, kahin tilkhou nom uvin, thase hih uvin, kihol tah a nachen ding ahi. Tua haosa ho nahiuvin, mihem hi, athi ding mong kihin na. Leiset chung chu, khat athi vanga chu leiset kichai lou, vaipoh kichai lou hi. Tuni khoa hin thil hi aban ban hung in tin, akhangthah, achapa ham khat jong chu, nikhat nile hung kilam thei thotho ding ahin. Chuchu phat chu inga deu hin tin, khocheng ho ahin. Kihol tah a, nana chen deu, kasei banga, khosunga hihen lang hijongle, boina hahsatna um a hijongle, nana vet jing deu ka insung u hi, ka u nu hi, a inneipa Kou Thengkholet hinla, eithei tahih in, ijou chun jong, ka puidoh in, ka hol in, Heu eini hi, nang vala va thi nei poi. Mi masanga itou ding mi, mi ni mai mu lou ahile mi lungthim nop lou ding ahi kati le. Kei mi usa kacha thei tahih e. Atin, ahuti hile, na che che kina, na tou thei hina, na kimu thei, na kimu bin kei mi la a hung tou in katin, itange katin, hiti chun ka um in, ijong kasei bangin, insung kiti hi, insa inlhang in, amasapen a hi, adallut angai ti chu hin, kasei hin, chukit le achaina kasei nom chu. Tunia hi, Lunminthang hi, a insunga hi, tunia hi, ilhahdoh diu ahitan. Adalhah, anu ahin, ikivaihom khom diu ahi ti chu, kahin sei intin, iham tia, seithei, seimo hel ahung um a jongle, insung mite hon jong, kahin sei thou diu ahi ti jong chu, achaina kahin sei hi, kipah e chan tante. Kichai tan, tuin phat kal a khat a, imacha seilou ding, imacha boltah lou ding, hiche phat le kichai le tol ding kiti chu. Phat thum khat hung um jeh in, phat thum khat. Ana tiu tin amaho chu HPC General Headquarter ho chu aphat kilo dingin, in kou tauve. Phat kakithup u, nin phalpi jeh uvin, vaihom ho chunga kipa thu kahin sei masa u ahi. Haokip People's Council, Haokip te kiloikhomna chunga hin, tunin Songpi Haosapu Pu Thinkholet chapa, abana haosa ding, ichapau, itupau, inaopau, Lunminthang eidalhahna chung uva hin, Haokip chanu chapate kiloikhomna jousen jong kapohnat uvin, kalunghempi uve ti pa hi amasapen in insung mite koma kaphondoh nom uvin. Chutoh kilhonin tuna, titobang hiche Songpipa chapa Lunminthang umlouna a hung kalsong haosa upa, hou lamkai, civil organization a lamkai ho jouse ahi, khodet khovei a haosa upa ho te ahiuvin. Chule mipite ho tuna, hiche Lunminthang leiset hinkho akichaina nikho a ihung ho jouseu, Haokip People's Council minin naboncha chung uva, kipa thu kasei uvin, chubana jong kangaichat u chu ahile, tun Lunminthang nadalhah, abana achate ho a dinga hi, tuna hung kikhom changse, Pathen koma itaopi uva, hiche insung, chule hiche khosung ahin semdoh theina dingin, adalhah achate ho dingin Pathen koma taopi u hite ti pa hi, Haokip People's Council mina temna le taona kanei uvin ahi. Chanpha tuni, itobang chan loupi channa chunga Pathen thangvahna pe ti, keimaho phat chan chu tante, kakipah e. Houbung te phat, mi ding ahitan, tun phat in tong ding dol hi, houbung hi, gupin laiya jong houbung um ahi chun phat mang nom, am le amasa in, amaho phat chu, houbung tilouvin phat. Chun, keiho Thangnana Baptist Church te hi, hiche khosunga, mi hin, sunga dinga tute kahiuvin, adih in jong hi achong din jong sot ngai tah, Pu Lunminthang hi. Mi lunglen tu le cha ngailu, bol le bia ngailu ahin. Tia keiho, jang jang hi tute kahi, mi ha ngailu hin. Lampi kisem ding jong hin keima tahsa private na jeng man kisei le. JCB a, ja ju ding, ja hom jong le, phatah, mi lunglen tah hin, tute ngailut. Achi chai tham kasei ding chu ahile, Thangnana kanu len hi, amaho chanu ahi, sepi hi. Ating le kamong nu jong, amaho chanu ahi, keiho hi. Nge a kakingaina uva. Ngailut nung tah, kilom lou tah, ithisan in keiho. Kuna le ding vin. Alon hi jang pon, hijeh chun. Keima tah hiche khu, lupinga chu hompa damna, sung kiphuna chu taona, kahinna taona, kanei hin kipah tah, Pathen katheibohna chu chan hing deh in. Hijongle, vangset tah in, kapute kabelte hin, tu le cha lung thanam, lukhoh kasah lheh jeng, hijongle Pathen in, maban lampi ngaitopi ding tin keiho, Chang pute, kho le veng, houbung miten, officer ten ngailut jal in. Bel khat, ke ching nan kan pi vin chi chu pi ve ding la, chi chu houbung mite, khosung mite, tu le chate, te nau ka ngailut nau, ka ti pu chi chu. Ding e. In loving memory of L. Pa Lunminthang Haokip by Changja Baptist Church. Pathen, Pathen, Pathen. Tuni, asei masa hon, tamtah hin sei tauvin. Ka haosapu, som sei ka diu na. Ka haosapu vin, mi dalhah nau, lunglheng soh kei uvin. Inneite kiuvin tun, inneite kiuvin tun. Sah le lhang a hung kalsong, minu mipa, le hiche tolsunga cheng ho, mi vin, bonchauvin, bol thei nei tapou. Lamkai masa ho le, haosa masa ho, tamtah lhamonna thu hihen lang. Insung mite a kona, mite kona thu tampi ahin sei tauvin. Ken jong neocha kasei doh nom khat aumin. Songpi Christian Church houbung khohsah tah khat ahi ama hi. Ama jal hin houin hi chan neo khat hung kigei doh in. Mabana jong hi toh ding gun tamtah nei puma hi kikhusa ahi. Phat lemchan hi kile le le a kikhusa ahi. Vangset umtah in. Jan hi chun eidalha tauvin ahile. Houbung miten jong bol thei kinei tapon. Ibol thei sun u. Momo thilpeh khat bol ute, ti chu akigel khom in. Hiche chu houbung secretary pan kin choi hen lang. Insung langa, haosapi in hiche hi, hung lah ding le kipa um inte. Kabol thei sun u chu hung kidei tante. Kipa um e ti diu ham, lhaset um e ti diu ham. Lhaset um e ti le la, nuhing ti la, o, ai bai lou diu ham. Kipa um e ti diu chu. Tuni nikho ka jong hi, vannoi leiset a hin kitoi thei hen lang hile. Vui lou a, nikho mang tamtah um ding ahi. Ahivanga vangset umtah hi vangin, hiche Pa Lunminthang Inpi pu ahi, khulimna ahin, mipi tamtah i-op thei ding ahi a le. Pathen thilbol ahi jeh in, Pathen thangvah in um tin. Eiho leiset mihem in hisu ti mau hilou hen. Van gam a vang, Pa angsunga a member khat kive ding ahi tah jeh in, Pa loupina chang in tin. Hiche ni chung chung na hin, Songpi houbung, branch a, upa lom ten jong, Pa Lunminthang Inpi pu thi, hinkho beina ahi. Peh thei bol thei ma kanei jong pouve, hijongle, neocha hijongle, hiche hi, in neite in, chua, achapau, ahilouleh, a u, anaopau, hinkho beina a, Songpi a upate in, memorial a apeh u ahi, ti. Melchih jingna anei thei ni diuvin, hiche belcha hi, Songpi upate ahin pe u ahi, tia hi, mipi ho kom le, in neite ho kom a hetsahna kahin nei ahi. Ka u hung lut o. Abanin kei hung pang katin. Seibe ding, sahbe ding jong aum tapon, tuni hin u le nao, nu le pa, pi le pu, ngaitah te chengse in, i kivilto nau hi bol thei nau pen ahi jing tan, hiche a hin, hitobang hin vangset ni, hamset ni hita jongle, ni le lha ho, ahilouleh gotwi, daitwi a kona suhboina umlouva, phat le nikho ho agom gom cha iman thei jeh uvin, eiho lai deitah u Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in, chubana hin, keiho Christian Church a kiloikhom branch lah a hin, Mission Department in jong, bolpeh thei imacha kanei ding pouvin hijongle, kangaina uve, kagelkhoh uve, ti vetsahnan, keiho department in jong, melchih ding thil khat, Bel neocha khat hin peh uvin ti chu phat kan lah nau ahi bouvin. Hijeh chun secretary pan hin choi in tin, athu in simdoh peh in tin, kanun hung lahpeh leu chu chu keiho phat chaina hung hi jing tante. Ngailut mangmo thilpeh, Late Pa Lunminthang Haokip. By Gospel Mission Society, 17 April 2022. Kanun hung lahpeh leu chu pan te. Houbung te phat hi la na hin ken jong nute ho min phat khat kahin man nom in, nute ho in houbung sunga mi kichepi ji chu, hitabang mi simpu jin ni le hin, bung koma kibol in, chule ajing nikho teng sal nehna ho hi mi kimang jin, chua chun, tuni nikho in akong kahi tom lou diu ahi in, lung joh hin tom ding kati. Chule, Thangboi hi, anjo a hin sei ma bangin houbung sunga nute ho jong angailu mama jingin, masanga hung tung ding Mother's Day ni a khu nute hon kisuhalna ding ti khat hi kagon u le ama jong hin kongphal tah in, dangka 30,000 hi nute kisuhalna program a dinga kimanchahna ding in peuvin. Hijeh chun keiho chun kagel nauva, anikho hung lhung intin, tahsan tah in kipa thu kisei intin, kipa thilpeh neo khat jong kibolpeh hen ti chu kani kilunggel u ahin, ama hin program hin go masa tan, hijeh chun tuni nikho hi kahin go soh kei diuvin, kahin gong uvin. Tun finance lang ho hung dingdoh intin, thil ho chu pon khat hin khu, bel jong chu kanu in hung sanpeh uvin tin, pon chu committee ho jouse hung ding khom uvin lang chu, nute min a iseipeh tante, keiho phat chaina chu pon kahin seipeh uvin. Kanu hung dingdoh intin, che bel. In loving memory, Pa L. Lunminthang Haokip, Chief of Songpi Village, by Songpi KCM, Chief Sopiu, Pa Lunminthang, ngailut umtah le umtah, phatlou umtah, leiset hinkho, beina chunga imacha bol thei ding kinei poi. Hichun kumbul a houbung kihoulimna dungjuiyin, haosa, Christian khojin ni henlang thina manna toh um a le khosung veng sunga haosa hile, pon khat toh dangka 1000 na jal ding kiti chu, chu kan chepi jeng ding hin, phat asot tan, phat la sot ding got tang katin. Hiche hi, houbung langa Women Chairman nu, Chairperson nu in kithopi tin, ama toh, TJT Church houbung minin, khulpi nan bol lhonin katin, chukit le, dangka 1000, haosapi in, hung receive pi in tin. Hiche hi houbung ten kalainat nau le kapuhnat nau khela kabol thei sun ngai tai ti hi, mipi le mite anga kan phondoh ahi ti. Chu kaphat chaina hi ngal jing de hi. Abana chaki nuitin, kuin tin yo, ba ve, ba ka, ka le se houbung se chu. Bol dinga long, to dinga long, bol ding pha, ti ni. Kei, hi, part lina um kahi, tuni sopipau, ngailut tah u, Lunminthang in eidalhah u hi, naikhom kache lai tah u hi in, kigong man in, kihon jong kalainat pi uve. Ina chu, ahung u ahi in. Hichun kaloinu toh, unu hung in tin, amani chun ahung toh hon le kati ahi e. Keiho hi kei le Central Church kahiuvin tulai pauvin. Central Church a hung iti dan a jungle puna, boot puma hung ni van nin kikha uvin ate. Na, chule, Milabol ten. Pasal dia minu mun ati toh kagalvon katol pai ngam poi te. Go jing jong la kakon thou thou diu. O chi lai u chol ngalou. Na, ti chu kabol jing e. Kalai kani chol lou veng. Lalpa chakna ring in chu kabol jing ui. Kan pe diu thuchang hi. Kajih thei ngam kama kan jing u hi. Mi pao ja kina lai, Pu Lunkim lei kau sap nei thei u hi. English khat chai um lou vai, mi pao na jom nei thei kit diu hi. Ipi le, hin sim kate. In loving memory of Mr. Lunminthang Haokip from Central Church of the Central Church ti ho ahi ve. Tun, house pi, ante. Tuni nikho hi, keiho dinga thim nikho ahi. Pathen a dinga tuni nikho pa ni. Hia chu mihem pen athoh jou lou. Pa dinga kipa nikho ahi. Ilung neo pi lou ti lou hi. Tichun, masanga sei bang, tuni nikho kin het lou diu ahi, tuni avui ding te ho hi kahi ve. Ajeh chu, neokhat thu masa gasei leng. Phat chomkhat hi kum 2011, 12 lah, kani kan khom uvin. Ana mihem ngaidan, chule melput kibah lou dan, chudan kibah lou dungjuiyin, chomkhat hi kahung kikhen kang uvin. Tuhin ahinla, thil neo tah tah hi ol ol in ahung che in. Tuni nikho jong hi, hitabang na hi keihon kahin gelphah na, kahin gelphah lou diu ahin. Tulai tah hi, church ho lou kut lai tah ahin. Lani nikho nge jong chu, amaho jong kani kou uva, keiho koma hi. Ipi jongle, mi ho mi hiuvin, gam chom chom galkang a chom chom in sang uvin, thakhat in um taute. Ipi jongle tuni nikho hi mangkhom ding tia hi hung kikou ahi. Tia chun amaho thanom tah in ahung uvin ahinla. Adang sese, asopi sese anu hi. Maicham mun chan ahung phat lama hi potdoh ding ahi, apotdoh le. Potdoh nunga hitabang hi. Thil hung hung kha a. Ahi ti ding hepi banga kihon jong. Kut an kung kasem pen u hi jingkal tha hi kabol u ahi. Jingkal tha ni jouse chai ding. Sun phat le nom tah a kikhop ding, nilhah le anai a gamla kino the thum louva. Navah sel a kikhen ding ti ahi. Jingkal an thu kasol khom u ahi. Kan neh lai tah uva hitabang hi, thil hung hung kha ahi. Kona mama ding, hung khat na. Ahinla, sei bang chun, thakhat na chu an kium khom lou ahi, amaho in jong, tuvai khonunga hi um khom ding, deina ahi, amaho in jong, lunggel anei uva, keiho in jong lunggel kanei u. Hiche lunggel chu kikaina tu chet nailou. Hing hing nalai jeh a chu, toh ding hihen lang, sei ding hihen lang, neh ding hihen lang le. Thu hi amin chet ding akidei u. Amahon jong hoi kati jeh a lhahna anei ding deina jeh chun. Kut toh hi kum tarik 22 khu hung hi ding ahi. 22 ni le, boncha kasung khom ding, kiphal chun sei khom ding, tina patna chu, poimo dungjuia, reception program athah a hoitah a nei ding ti hi, kihouna ana kinei khom ahi. Ahinla hitabang thil hi ahung soi ding phat in, mihem hi chang apha kiti hilou jeh in, KTL thupi in panpi ngaite panpi hi bang tuni nikho hin naote hon ahung Kipol khom tho tho ni ji in tu ni na han pan la ta ni a tu. Pan hung kila ai pa. Ti chu, ahin la, kham kham in, Tangkhul te pa ta nang, Pu Chong le Pa Chong Thai ti bang in, houbung neo cha, kham cha ti nang le, constitution neo cha cha kinei in, administration tong la, lai la, amin. Hiche dungjui a chu, tuni program ho hi chaina um in tin, hia chun pon khuna ani um in tin, thil phat le ahan pon khuna hi achom ani um in. Keiho houbung ho hi, thil ho hi, masa hi tau hi ani um in. Hichun ama ama jat, ama ama nam dungjui le, lakai anei bang in, houbung kalson, houbung chin, lhangpi a, chena, emblem khat, ti dan chu ani um in. Hijong chu hung kilei in tin. Ahin la, thakhat na, reception program hai ta a kinei nai lou ahi jeh in, jing nikho, thai nikho, ol a pen kipa hi, hung ngai phat ding ahi in, jou phat le, akit lang lang le, vangset nikho hi nang, vangphat nikho jong le, ahung kitoh phat le, avan chu hung ti lou ding ahi. Adan dungjui a, kin ti din a chun, houbung khat chu thi nikho man nikho le bol ding chan aum in, ajing nikho bol ding chan aum kit in, hapta kit, hapta sunga bol ding aum in. Hichu chu avan dan chu. Tutua hi, hiche chat chu um thei nai lou a. Mipi dinmun ahi tah jeh a chu, alou thei lou a. Pathen program chu iche ti ding ti ahi pa jeh a chu, hung um ahi. Ahinla tuni hin, nuneo po ti din, ilakna le. Mi tamtah hin, hinkho lima, thina toh a, ahivang mi hoi kihoi hin a chu, athi ding mong chu, ti jong tampi aum e. Ahilou le, thina chunga jong tese hon, jum chunga jah chung iti bang uva, thi kaman toh, molpho toh, thil tamtah. Tuni nikho hin, Lungthang hi, mi ngailut achangin, Pathen thusei ho khat in aseina a, napen nikho a chu nanu napa nani nagang kipah ahi. Nathi nikho le mi ijat in nalung chunga thu sei tam, nalung chunga ijat kap tam ti pa hi tuni ana, Lungthang chunga lolhinna lentah, Pathen phattheibohna lentah akimu. Hichun nuneo po ti din, pa in imalampi chu sem in tin, hung gu in tin. Hia chu, lhase le hela, lungneo le hela, lhase le hela ipan bera. Maban hi itobang ham. Java, pa teu khat, pu teu khat asei chu. Mihem hi batsa ti hi. Hiche ibat hi idih le kisa doh nam ti hi kinga ahi. Kei jong kalunggel a, aging jing khat chu, hiche kanigel ahi, kanigel ti le. Keima insunga kati e bou. Insunga kati e. Toh le tham nge nang, che le va le nge nang, ijakai jong le. Kham kham a chang nge kipang a, kitong a, ahivang a. Loi le bul pha jou na um. Kei ka kho ding. Ahile. Ipu ipa khanga Pathen lunghanna, Pathen doma ani bol kha ho hi. Tute chate hon kisa ahi. Hiche kisa chai ta gei ahi. Tahsa jong, jong kido do nam do hi pa hi. Kamu jing, jing jong, Pathen koma kathumna a. Kei khang kichaisah ta. Ti hi katupna pen. Hiche bang chu ajuai pau chu si chun kalungthim akhai kha mama jing. Ken jong hiche hi, insunga hi um jing te. Kapu kapa hi, Pathen lunghanna tamtah hi, ani tu kha te. Ani bol doh te. Tia chu, mi pakhat kalunglhai lou a le, khang ni khang thum chan geiya, phuba la thei kipa hi, ichan jing nalai. Mi pakhat kalunglhai a le, khang ni khang thum le, phatthei boh thei kipa hi, Pathen thangtom kijui pa hi, athangtom a an kium kha ding, ipu ipa hi an um kha ding ahi. Tia chu tahsa jong, lhagao a jong ta hi, kido doh lou lou hung kiti pa hi, kagel a khat ma tia chu. Tuin kei khang a hin kichaisah ta tia. An hau te ngol a i thum na hi, i ti gel chu. Lukul jong. Hicheng sunga hung e kati ahipoi. Adang ho jong, adamna la, ba i gel u ti. Ima ba nung hi, nung jing khu a, tabang thu hi khe pouvin. Jani ni kong nge bang, hitabang kidan chu, i gel na vale kong dong ngai, ngai, ngai. Tuni nikho in eiho gel ding nang le. Koima cha in lo ni ba. Ahivang Pathen program le mihem program akisih na chilai ta. Tuni nikho a iban kiti ho kipah ding hin golvah bol hin eiho na ngai ta. Hiche bang a te nikho khat le eiho jong. Masang vai bang tung ni ahi in. Hichun kiti jong le. Ase ko ti ding. Tuni nikho a hi. Tum te ka jolpa in, ni khat kilha ni in, avaiba houbung ti, keiho jong avaiba houbung kahi mun thim gu tauve. Aboi en la keiho tup te kin a le, KKL te thupi, panpi ngai te panpi, inei kham kham a, ijo kham kham a, alung jong ahasa panpi chu, Pathen natohna hi tia kalah u. Hia chu tuni nikho jong hi, Chulai mun a, ahinla, nupi ho le, mi dang, adang jong ho vang hi. Jan lha a chu, thuchim an khet lou hi a chu, program dang a ni kalson khau le, mi vang chu khong ta khong thei din, ti jong le, ti lang a hin an kham kham a, kong ti long le ahi, tuni nikho a hi, mihem vel a chu, i mama diu ahi vangin, Pathen in, mihem khu alah ding le, akicholsah ding hi, vohchavah pa tabang. Vohchavah pa in, min adei dei khu ape ahi. Ajoh ding pha khun ape doh lou ahi. Hia chu tuna hin vohchavah pa in ape adoh lou. Adei dei ajoh bang a tuna hin nikho hi, i sopi, i chapau. Lungthang hi Pathen in. Tuni nikho a mipi masanga hi loupi tah a lai. Ti i geldoh. Ka ti mi nikho kin jong dinga ka tou thei lou, nang dinga tou thei lou, ahi tia chu. I damna nikho a hi. Tamtah hi tu. Nei pe nai pa dong de lam. Ya tu ti hi kin. Tuni finance pa hung nang atung. Ti tun van ka ting. Chule, ajo akibui kon le, kong tum na pon pen hi, ato min hu ke hu ke hi, ti ti, na mu kha lou diu, na het kha lou diu, um mai thei hin, het kha jong la, ko ti hin, het kha lou jong le, na mu kan diu hi. Neo khat het thei mi, i nei te lang kona het thei ding khat la phon be in ka ting. An kum khom sang e ho chu ka sei banga jing nikho hi sang nikho an um in ting. Tua hi e le, hichu chu an um deu nai lou ahi. Chule hapta khat ahung hin phat le. Mithi in kiti hi aboh thi ahi. Aboh hi taona a suhtheng, tuitheng a suhtheng, in poimo ahi. Ti dungjuiyin ajo phat le, tija to ti hin. Houbung mite toh, in neite ho, hitabanga i kalson diu ham ti hi, le la kan hesah ahi e. Keiho phat chan tante. Houbung te phat, kichai tan, tua hi, imun a kon lhah lou le, thana vui limna, hin hung hi dei tan, nga hama ho tin, la le jong leu hen, ngailutna in chultip anei poi, ti hi geldoh utin, paham utin, tuin, Minister pa, phat, apana pat, apana pat, asa han ding chu, phat pa ta ve. Ipi hijongle, phat masa pen pen in, hina chung hijongle, adam nalai cheng, kivop thei a, kisasah thei a, thipa sasah thei a, insung mite sasah thei a, sa le lhanga, u le nao, ngailu ho jouse, lai muna, kivop khom uva, nikho hi. Hitabanga, pa lungsetna, ichan ho jeh in, phat masa pen pen in, Vannoi leiset sema, mihem jouse hin sempa. Pu Abraham, Pu Isaac, Pu Jacob in jong ana hao le ana kingaina mithengpa, Israel te mithengpa Yahweh chu thangvahna le choiatna sangpen Pu Joshua minin kapen ahi. Chule ahung khom ho jouse, haosa hihen lang, Pu Chagai hihen lang, lamkai, pastor, evangelist hihen lang, muntina hung ho jouse. Tunin athipa min le houbung minin nabonchauva kangailutna le kajana Shalom kahin bol in ahi. Israel kiledohsah, Bible in eikiledohsah diu ahi ti hi katahsan in ahi. Hijeh chun ipu Job banga hi hangsan tah a ama a dinga hi kigin diu hi. Huteng le, tuni a ikahna jouse u hi, nuina kipana hung soh ding ahi ti hi. Tunin insung mite ho jouse jong ikitilkhouna u hihen lang, tilkhouna ding dang kanei pon. Hiche hi thutah ngailutna, lhagao lungmonna le kipana a ikisan diuva kahin tem ahi. Ole, thusei hi nom lheh hen lang, hijongle itohkhom diu ahitan, kipatnau hi pung 10 lang chu ahitan. Ahitoh kilhon in avuina lang ding le alhahdohna lang ding ana masot u hitin, ikithopi dingin, hiche pung hi sil louva hung poimo ding ahi jeh hin, khosung langa kona tongsinna in sasahpi ding, lamkai upa hon neihin bolpi diuvin kahin temin, iche ding dan u hi hung hiti ding ahi. Inneite hon chulai hin akan ding, avon hihen lang, ipi ijakai ho jouse ahin gon ding ahin. Hiche lai muna hi Bible simlhahna le chang simlhahna khat nei tin, vailhahna, taona kahin nei ding, chujou teng le vailhahna thu kahin sei le, chulai khun lhang akisemin, hiche lai muna khu avuina hin iman u le hung kichai ding ahin, chujou teng le hiche lai muna hi phat chaina, ivui jou teng le phat chaina, achaina taona mong mong khat tuni khoa dinga man ding ahin, hiche langa hin, mess langa ho a kon le insung mite a kona, ankong taona jong atin. Hijeh chun, hulang lhan kin a hung kichai a lai hi, phat neocha, chomcha khat iman uva ahile, ankong taona mang ding, upate hon phat in kisei uvin lang, hichu phat chaina hung hi ding ahi. Ahin gon jing lai uvin Bible chang kahin sim ding hi, hung sao thim ding ahi jin, hin sim jing katin. Amaho hin boipi uvin tin. Psalm number 90na. Yahweh akhang khanga kakiselnau mun, nangma jeng bou nahi jinge. Molsang jouse kitungdoh masang, leiset le vannoi pumpi nasemdoh masanga jong, tonsot tonsot geiya nangma Yahweh nahi jing jinge. Nangin mihem hi leivui nanunghisah jin, vo mihem chate, leivui suh kit tauvin nati jie. Ajeh chu nang mitmu a kum 1000 jong hi abei teng jan hi bep bou, jan khovah kah bep bou ahi jie. Mihem ten nathih mang teng le jan mang bep ahiuvin, jingkah daitui in achap nau ji hamhing bep ahi bouve. Jingkah teng le anau thah jin akile kit in, nilhah lang teng anangin agop ji tai. Ajeh chu nalunghang hin eitha gam u hitan, nalungset chun eichuh gam u ahitai. Kathemmona namaiya natah jingin, guhthima kachonsetnau namaiya natah lam tai. Ijeh inem itile kahinkhouvin nalungset jeng katohkhauvin, kahinkho kum jong akiphasam jin abai ji tai. Kahinkho kum 70 bep bou ahin, adamthei tah jong kum 80 bou ahi jie. Hiche hinkho chomcha sung jong hi tohgim gentheina adimin, Kache loi jin, kaleng mang ji tauve. Nalunghan thanei ji koi ham agelkhoh a. Naginga nalungsat khoh ji gelkhoh a koi ham. Hijeh chun chihna lungthim kabop uva, kahinkho nijat kasim theina diu neihil un. Idih chan, hung ngai ding nahin, hung kile kit tan Yahweh. Nalhachate chunga hung lainam, jingkah tin, long louvin neilungset un. Lung nachimin neihauvin, chutile kahinkho hung kei un kipah thanom jing tauvinge. Neibol kimnau jat mama uvin, neikipasah uvin, thilse katoh phat kum jat u chu neikipasah kit un. Natohna chu nalhachate koma kiphonsah in, nathahat loupi chu achateu henga kiphonsah tan. Kachung uva Yahweh lunglhai hen, kakhut soh u jong kachung uva neitungdoh uvin. Hinge Yahweh nangman kakhut soh thil u hi tungdoh in, kei ka Pathen simnau, tuni pa Yahweh loupina chang tahen. Hallelujah. Itao jou teng le, insung mite lim kilahpeh nom ho le, panchai kibol uva kilahpeh nom jou teng le, hanlanga ipoh pai diu ahi. Vale, amasan valhah pu. Mihem le mithi umkhom thei lou ihi tah jeh in, hahdoh ding, ana vui ding hi pa thupi ahi toh kilhon a, adam lai ten pa thupi pa, leiset a kisem, leiset a kile kit ding tia pa thupi na chu, adam lai te eiho jouse kotna hi selhah le ngailhah, ngaplhah ahi toh kilhon a hi tunia hi isopi pau, inaopau, ichapau, itupau, iupau hi. Ama hi mithi eiho le tahsa lam mitdoh dinga, lunggel a, kampau a, ama hi athi ahitan. Hiche mithi hi ngailu hitin, khohsah hitin, hijong leu hen, insunga goulu pen ana hijongle, thil le lou banga koi thei ahi talou jeh hin, ilhahdoh ding poimo ahi tah toh kilhon a hin, thil jouse hi pan asem hin, thil jouse hi asem toh kilhon a hin, mihem jouse dingin phat, thilsem jouse dingin phat aum soh kei e ti hi Ecclesiastes thuhil pan eihil bang uvin. Ama phat Lunminthang hi April tarik 14, 1989 in hiche Songpi vangkho a hi nu le pa chapa deitah in ahung peng in, sopi u le nao a dingin, asopi dingin ahung peng in, u le ven a dingin, haosa dingin ahung peng in, houbung a dingin member khat beh in ahung pang in, hiti chun ahin kumkho hi kum 33. Jani kho April tarik 16, jingkah nidan 10 makhai vel a pan ama chungchang case jouse hi ama dinga laitamna a case pa hi ana chai ahi jeh hin tuni hin ingailut jeh uva hiche program hi iman vang uva hi tuni a hi chailou thei ihi talou jeh uva hin tunin tahsa toh le katupa Lunminthang Haokip, lhagao lam toh le Yahshua Messiah thisan vanga lhatdam kachan khompi kasopi, Tunin nang hi leiset tahsa mihing keiho khat dinga hi, keiho a dinga hi, achat thei lou, apao thei lou, mithi nahi tah jeh hin, keiho ahing nalai, adam nalai ho toh umkhom thei lou ihi tah jeh hin, Pa Gilbert thupeh dungjuiya, leiset a kile kisem, leiset a kile kit dingin thilgon nahi tah jeh hin tunin, Gilbert min sunga Lhagao Theng na puihuina le Jesu Khrista mina lhang muna leiset a kisem, leiset a kile kit dingin tunin Jesu Khrista lhacha Evangelist David keima in hiche insunga kona chia lhang muna nomtah a huhhingpu Jesu hung kit kah a hi lhang muna ana kicholdam dingin kahin vailhah in, kahin phong in ahi. Ole, taona ana mang u hite. Oh, vannoi leiset le asunga um thil jouse, en sei mang. Van khopi hin tungdoh a, lei khopi jong hin tungdoh a, van laptah le atah a lei kengapna nei, ka panui Abraham, Isaac, Jacob in ana hou le ana bih. Tunia thisan a in hetdoh uva, ka huhhingpu Jesu Messiah thisan vanga, Apa, Hepa tia ka kou thei uva, keiho chunga chunga kingaina le, ka kulpiu le ka songpiu, ka pau, Yahweh nangma nahi jeh in, amasan, nangma chunga le thangvahna kahin pe in ahi. Tunin Pa, ka pousal abanin, thil jouse a dinga hin phat aum cheh in ahi nati bangin, leiset khovel kahung pendoh uva jong, Pa, pen phat aumin, thi phat aume, tia nasei bangin tunin jong, ka chapa dei tah leiset mihem a dinga, nu le pa a dinga, gauchin dinga, chapa dinga napeh, aunau a dinga, asopi dinga napeh, api apu a dinga tupa a napeh, ka sopipa Lunminthang hi, jani kho, vannoi kum sunga, April 16, kum 2022, jinglam pung 10:30 a ahin, nangma Haokipa, hinkho jouse kei a ahi natipa chu, achunga ana lhung tan. Mihem keihon ka ngailu uvin, ka deisah uvin, kiumkhom nalai le ti ka nop vang uvin, ahithei talou jeh hin, tu hun a hin, na thupeh pa subulhit dingin, leiset a kisem, leiset a kile kit dingin, kahung kigong gal tauvin. Ka Pa, hiche chunga hin, ka mi le ka gal, tute ho ka ven, ka lunggel angaito na ho hi Pa, sang lheh inte, phuha lheh inte. Hijongle He Pa, tunin ka sopipa hi, na henga dinga nangma phat kit dungjuiya hi, ka hinkho hi nanga Pa hi na kilah tah le lungset tah nangin adalhah, aunau, asopite ho, anupate ho hi, nangma, He Pa, na lungmonna Lhagao Theng, lungmonsah Lhagao Theng, Jesu Khrista mina nahin sol hiche lungmonsah Lhagao Theng chun nangma in, achate ni ahin, aunau ahin, nangma hin umpi a, hin makai a, Lunminthang nangma nalah toh vanga hin Lunminthang panmun a pang ding hi nangin hin sempi thei dingin na kiang bula ka taovin ahi. Tunin, ka khosung mi jong athom hao ve. Ka lhangsung mi jong athom hao ve. Ka houbung mi jong kathom hao ve. Hijongle He Pa, thomhaona jouse le lungleng vaina jouse nangma in, Pa, ahun le phat dungjuiya nangin lungmutna le kipana le lampi thah a nangin neipui ding ka taovin ahi. Chule He Pa, tunin hinkho chedoh le khang chedoh thusim insung mite hon ahin sei ho ka ngai a, hinkho manto ho kangaito ji teng le Hepa, hahsa in, hijongle Hepa, nang itin ngaidam thei pa nangma nahi jeh in. Tunin ka insung mite mitlhi lonna hi, nanung ahile lungset tah in. Hiche Lunminthang a kipat a hin nangin suhai tan tin nagel bula katao nahi. Hepa, tua hi mithi le mihing tomkhom thei talou jing jing in Pa, nasohpa in lhanmol a, Hepa, leiset a nasem, leiset a kile dinga nathupeh pa kahin bol diu toh kilhon in. Hiche program jouse kachai tah a sem in Pa, insung mite hin ahung khom kikhom jouse nangin, na lhagao neiginpi uva phat kitoh tah a mangcha thei ding nangin nei umpi uvin tin, tuni khoa lekhabu theng kasimna ho, na thupha chang khat chang ni kitilkhouna ho, seikhel seiva um chun lungset nei ngaidam un. Na deilam um chun nangma in ahung khom jouse ding le insung mi a dinga nangin nathu phatthei boh dingin Nazareth Yeshua HaMashiach min in nakeng bula kathum in ahi. Amen. Ina chun, kelngoi chana kichen diu ahitai. Jan patna lhankhuh a kumsuh uva, alim amel u jong kikhel soh kei ding. Noimi gam chu amaho in hiding ahitai. Keima lhagao vang noimi gam hin thaneina kona Yahweh in eilhuntohpi ding, Yahweh in eisan ding ahi. Veuvin, keima nangho thugil khat kaseipeh ding nahiuve. Ibonchauva ina imu lou diu ahi. Ahinla sumkon kin nunung pena chu hai khat sunga mit khat kal louva ibonchauva ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu sumkon hung kin ding, chule athi ho chu monmang thei louva kaithou a um ding. Chule eiho ikikhel diu ahi. Ijeh inem itile, hiche monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding tah chule, jona in thina chu aval lhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Lekhabu theng isimnau pan, athu phatthei boh hen lang loupina ama chang tahen. Mun khat toh kahin sim ve nom in. Hiche hi datmo hih un, ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hichea chu lhankhuh a um hon, um ho jousen a-o ajah dingu, chule hung doh ding ahiuve. Thilpha bolte ho chengse hinna a thoudoh kit ding. Chule thil phalou bolte ho chengse themmo changa thoudoh ding ahiuve. Avelin Pan athu phatthei boh hen lang. Hijeh chun tunia hi i sopipau i ngailut tah u, khosung mi dinga i haosapu, insung mi dinga asopipau le achapau, i tupau ahi. I ngailut tah u hi, tunia hiche lai mun, hiche lhan muna hi, i huhhingpu Yahshua Messiah tahsan anei toh lhona hi, ama hung kit kahsea hiche lhan muna hi kicholdo ding ahi. Ama hung ni teng le michonpha adam sunga Yahweh lungdei bol hi a, Yahweh kipana boldoh mi ani hile, themmo channa hilouva, themchang puma hung thoudoh ding ahi, ti hi i Bible in eikhum kha piu ahi. Hijeh chun tunia hi manmo tah a i tu u ahi, mun mang thei a i tu u ahi. Amavang Yahshua hung kilah kit ni teng le, hiche lhan muna kona hi, ama melchihna changa, ama chonphatna chang ahile, loupi tah a mun mang thei lou a kaithou a hung ding ahi ti hi i neh le khepu in eihil u toh kilhonin tunin, insung mi hin, khosung mi hin, koi hijongle ngailu tapouvin, i lungmonpi diu ahi, i kitemnau ahi. Hijeh chun tunin, mihem a dinga, ama long chunga i tohnu khah pen diuva ngansena pa ahi toh kilhonin, thupi a chu anukhah anunung pen chu leiset a kisem, leiset a kile kit ding ahi toh kilhonin, tunin keima Yahshua Messiah lhacha Evangelist David Haokip in, i sopipau Lunminthang hi hiche lhan muna Yahshua hung kit kahsea ana kicholdum a, kichol nomtah a kichol a ana lum a, ama ogin ajah ni teng le thokitna nikho teng le kaithou a loupi tah a um theina dingin, leiset a kisem, leiset a kile kit dingin, tunin sopi Lunminthang hi kavui tan ahi. Ole, ahi nga, taona hi mang katin, langa lhan a kot sing di hoi, amon in kibuipi in tin. Khula khun phat chan chaina khat, an kong taona toh neu hitin hichu. Phat chaina hung nei te. Tao te. O loupi pen, ka vahchoi uve, ka Pau Yahweh theng. Nikho loupi tah le nikho phatah nangin neipeuvin. Ka phat hou jingkah hun a kipat in ama chungchang a, ahinkho thusim ho angailu a, Pa nangma in hiti chun hung kikhom khom in program kahin tol uvin. Tuhin anunung pen, hiche lhan muna hi, leiset a nasem, leiset a kile kit dinga, He Pa, mi hijat toh nasohpa keima toh, He Pa, nangma min theng, loupi pana, nangma hung kit kahsea hiche Sheol muna hi ka sopipau kichol dam dinga kahin vui lem nau phat nunung chan geiya nangin neipui jeh uvin nakeng bula kipa thu kasei uvin ahi. Nathu toh kitoh a kabol khah nahou va He Pa, nachate ding phattheiboh a nang loupina chang dingin, athisan theng tah lhatdoh u, min lah min chungnung pen, ka huhhingpu Nazareth Yahshua HaMashiach minin nakeng bula kathum in ahi. Amen. Amen. Sopite ho, kin loupi tah khat isei u talhonin, mihem ihiuvin, nalou don lou thei ilou uvin. Kei ho dingin hung taovin katin, nangho jouse lunggil in hung pang un lang, neh don nadiuvin Pathen koma taona mang u hite. Ka Pa hung ding Pathen, nalungsetna nachan uvin, tahsa mihem hi boncha chonsetna um ahi, lhagao hinkho kikhel theina ding thina neikoipeh na chung uva ka sopipau, ka naopau, ka chapau in idalhah nom uvin, ahing nalai amaho chengse hi. Kaka kin khat ni jousea nakoma kipa thu kahin phut kit e. Hingjing Pathen, mihem a hing nalai kahi jeh uvin, gilkel dangchah koi in kaum jiuvin, oiva theina dingin, an neh tui don, insung mite a konin, ahung kisemdoh ho hi Pakai, mihem khotsem ijat ham khat na kichoh pol ahitan. Hijongle nangin ani jousea dingin damtheina, thahatna, Te le bu, thisan jung a, Pathen in bohpi diuvin, nakhut a kahin than u ahi. Ijakai nang loupina phondoh a um jo theina dingin, namite tahsa le lhagao a, manpui vani kaihou ngaicha peh in, Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin. Amen. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che dan gol, che dan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che dan gol, che dan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. Chua kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. Chang te na ka. Nilhum ngailou Zion khopi, ngai-in kamao kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung tambanna dingin, ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung tambanna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dipdam e lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung tambanna dingin, nilhum ngailou Zion khopi, ngai-in kamao kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun, kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga